Ladian Esan Osayi. Egieso vbiẹ kpẹn. Utigbe ni. Ọyan ne ọ yan zẹ bu, a de ovbi ẹre. Osayi. Iya. Mẹ te uwẹ wẹ na khuẹ ne imẹ Osayi. Ẹn, bọ. Ẹ to tua mwẹ. Ọkhọ dan ọ khian ha, ọ khian họ yuọ unu ni. Wọ ye uwẹ tue mẹ, deghẹ khuẹn nian. Saba emwi ne ọ sọmọ obọ sọmọ unu. U rhie ahẹ mẹ na rhie nian, u tuọ mwẹ, gbe sasa ruẹ nian. Ẹn, te ọ khẹke ne u miẹn vbe otuẹ. Rhunmwuda, mẹ do dẹghẹ nene nian, wẹ ghi uhunmwu ta vbe owa na. Wẹ ghi ọyan owa ne ọ rre owa na, ọdafẹn ne ọ yan owa. Ẹ ọ siẹ, I na wẹ te imẹ khian gha tu wẹ vbe uwu. I lare, I hiọ rre vbe owiẹ, ẹgogo iran fio, I na ẹko ru tama. I na gha mwamwa emwamwa, vbene a ya rhie evbare hẹ. Ẹ, u na kpaegbe ginyan, u na ni ẹn vbe ọkhọe, u na ni ẹn vbe ọkhọe. Sayi. De I na hunwan, ọ ma rhie ma ghe ọ zuọ, I khin. De wẹ ni fuẹko ne iran hunwan owa na. Deghẹ uwẹ ni mẹ do la orori, erriọ a tie a ya, iran ni wa mwẹ ya sẹ mwẹ ra, iran hia gie mwẹ khian vbe ore. De wẹ ne ọ si mwẹ digiẹn. Ọ gha te uwu obọ ke egbe ọvbokhan dee, erriọ a ye. A miẹn ghe imọto vbe mu ọmwa khian. Ọ vbe mu ẹre gia one, gia two, gia three. A fọ wẹ tobọ khian ila. Oghe, otọ ke wa suẹn. Otọ ke wa suẹn. O do ya biẹ mwẹ fi usẹ na, wa vbe iye mwẹ iran miẹn owa na. Do lu rre obọ VP rre. Osayi, ọ da mwẹ, ẹdẹ ne I nẹ koro ruẹ, ọ kakabọ da mwẹ. Osodi wa ma bi lori, uhe na ya biẹ ọmọ ya, a mu kha rria vbe. Ẹ i rhọ gha biẹ muẹn. Vbene ọ rhirhi gha ye Osayi, I gha gie iye uwẹ ne ọ bi ni nọ rre nẹ. Emwa na vbọ? De emwi ne ọ te biẹ muẹn? De emwi ne ọ te biẹ muẹn, obọ VP? Osodi wa ma bi lori, wa khama iye mwẹ, ẹghẹ ne ọ biẹ mwẹ ne ọ mu kha rria vbe. Ọ mu nọ mwa vbe. Ẹ u ya kha na, ọ mu ni hua. Osodi wa ma bi lori. Ghẹ, ugbẹn wẹ u sẹtin le etọn mẹ, de emwi ne ọ ye uwa biẹ mwẹ? Ẹhẹn, ẹ kha be o, ne iran ya na gie mwẹ khian vbe ore. I ya wa yin uyinmwẹ ne I yin iran wẹ I khe erha mwẹ gbe, I khe iye mwẹ gbe. Erha mwẹ obọ VP, iye mwẹ obi. Combination of bad blood. Ah! Ọmọ obi kẹkẹ vbe obọ VP. Ma bẹghe nian. A mu erha mwẹ vbe oyi, a mu iye mwẹ vbe azẹn. Ọnii nọ wẹ eva ma. Uwa do sẹ orhiọn vbe obọ mwẹ. Vbene uwa si mwẹ kọtọ, wa na biẹ mwẹ, wa na wa gualọ, wa si kọtọ, wa na rhie mwẹ kẹ ivbi rre. Emwa agbọn hia rre, wa ma gian biẹ mwẹ. Mẹ na deserve khọ emwa ne ọ fe. Ah, vbe uwa ya si mwẹ kọtọ, Osanobua. Ah, baba, u te wẹ wa yo, kene uwẹ ye. Ah, agbọn do lele emwa vbe nian na. Ne I kha rria vbe. Baba, mistake ọ gha rria na, ọ khian mwẹ make ẹre nẹ. A rria vbe, ọ khian ru iyobọ mẹ Osanobua. De Ẹdo lade. U gu mwẹ lẹgbe iyayi ne gba rre. Gu mwẹ lẹgbe igbinna ediọn rre vbe okada. Do uwẹ decide wẹ eghọn khian khin. Ao, gu mwẹ ovbi Dangote, vbe ovbi Hausa lahọ. Lahọ baba, lahọ, lahọ. Emwa ne u gie mwẹ bu ade na, iran ma de yọ, iran ma meet up, baba lahọ, change ẹre, lahọ, lahọ. Ọna rhunmwuda na vbe eni Jesu Kristi. Osanudazi, a deghẹ a ye rhie aguan rria vbe he. Ke gun ẹnẹ ku ọmọ Osayi na. A de gba mu ra. Mẹ ma khe vberriọ ni. Via ru. Wa gualọ khẹ ma do te ne u ya mu okhuo. Ebe ka de gie gie ma sẹ vbene uwẹ ye fẹfẹ, iran gualọ okhuo. Iran rre otọ, a deghẹ iran mwẹ girlfriend. Ọ wẹ, wa ru kinọ, kinọ, kinọ. Otẹ. Iran kue. Wẹ iran kue, u gele wa zua. Onigho nọ, onigho nọ. Mọ ha ma onigho nọ khin. Ọ mwẹ 1000 naira, wẹ si ya mu okhuo. 1000 naira? U zua gbe. Ah. Imẹ ye kẹse. A ru kinọ, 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 kinọ yan. Uwa khian ne ọ wan sẹ na. Vbọ khin? Vbọ khin? Vbọ khin? Vbọ sunu, vbọ khin na? Vbọ khin? Wẹ ya ye erha giẹn iyayi. De emwi ne u gualọ ne u ya igho ya ru nẹ? Wa ji igho na ru. Ẹ o, la yo, ti obọ ne uwẹ ni ma rhie nuẹn. I ma rẹn o, ne I ke nuẹn sin, ọ ma miẹn ne u ya te emwi ne ọ rre ba. Vbene ọ wa kpọlọ sẹ na, ọ ma rẹn na gie ẹre. Ha, ẹ ti ma ku wan, wa te emwi uwa rre ba zẹ. Hey, ẹ o, vbene uwẹ wa gba sẹ na, wẹ ma emwi ne uwẹ do ru ma. Vbọ khin? Wẹ ọ wẹ ne ima ru nuẹn. Ọ vbe ghe mwẹ Osanobua. Ọ wa digho mẹ obọ yọ, ọ ma te nọ rre ba. Ọ wa ye obọ khua emu mẹ. Ọ wa wẹ vbene na, ọ wa vbene na, ọ wa vbene na. Ebi kuọ mwẹ o. Ẹ o, ne uwa na guan vbene na, wa ma iwinna ne uwa winna mwa. A ma tama uwa wẹ, la yan ne u ya miẹn wa biẹ. Mẹ okpia na khẹke owẹ. Madam, wẹ jaje ọnii rre do. Ọ ma bẹ igho obọ ẹ. Yi. A tu rọ. Igho kere rọ, igho ni ọre nọ ka ọghọ. Kari igho mẹ. Ọna yẹn wa do ru. Ọ ma wu, a vbe obọ na na ko ẹ. Wa ghe o. Ghe, ghe wọ. Abesi rhie la owa, ẹ gia rhurhẹ ye evba, ọ gha gbe ẹkua ban. Sister, ah, sister, wa mudia ya, ah. Wa mẹ. Mẹ wẹ. Wẹ ma mẹ. Ọnii vbe ma odun na wẹ ye. Idun na wa je. Hẹn? Wa ma mẹ. Mẹ, OZ, Osa zẹ emwi nọ wa. A tie mwẹ. Mẹ vbo? Wẹ tọghe mẹ. Mu kan te ni wẹ a? Hẹn? Ọma. Mẹ, a tie daddy. Yeah, daddy. The one and only son ọghe Odumakiti. Ọ na dọlọ ba ye o. Ẹ na. Ẹhẹn, I ma do ta ẹmwẹ ne ọ bun gbe. Ma ho ne ma zẹ uwa sẹ, ma gha ọkpa ru emwi kugbe. Ma ho ne ima gha ọkpa. Ugbẹnso wa do a le evbare ne ima wa. Ẹ ma wa tie uwa ba. Iyẹn vbe vbe rrọọ. Wa kha. Ẹ, wẹ ma ọse na. Ẹ ma wa. A gbe gaju wẹ na. Yes, na. Ẹ ka gaju wẹ. Uviọn gbe yi. Unu ọgọ ẹtu na. I ma gbe ẹgo. Wẹ gbe ẹgo a? Ma gbe ẹgo. Ẹghẹ vbene a na ma nọ responsible. Okpia na wa dey responsible. Wẹ winna khẹke nọ ye. Tama. Ehe, ni ka te ne mo khẹke ni a yi, imẹ mwẹ winna. Iran ọkpa mwẹ winna. Erha imẹ ne ọ winna ni, ọ ma ye sẹ. Obọ gberra mwẹ. Wẹ kunu wẹ a rre iwinna yan? Eh? Emwi ne ọ si ẹghẹ, emwi ne ọ si mẹ ma ru mẹ iwinna vbe government. Eh? Obẹ wẹ ọ winna nene government. Ẹghẹ na do a ye eru la evba yan, mẹ rre evba. Iwinna imẹ wa winna. Big work, ẹmwẹ na wa winna. Big work. 2500 a pay mẹ vbe ẹdẹ, a sa mẹ vbe ẹdẹ. Igho ni khin na. Wẹ ma ye school. Calculate, wa ho ẹ, lele month, 2 years, 3 years. Ọ sa ya bu wa. Imẹ wa responsible. Wa bẹ mẹ viọ yọ. Ẹ, igho na ya. Ọni vbọ ghi yẹn. Wa responsible. Ọni mọ ghi yẹn. Tama si mi ẹ. Ọ na khuẹn nonsense. Wa ko die. Tagia kpa. Ao! Ao, mẹ, lao, wa lare. Lare bẹ mi nu si. Wa mu ba lucky na lele. A mẹ ba lucky. Wẹ nọ. Mẹ. Ibi ka ma te kue yọ nẹ. I ma te kue yọ mẹ nẹ. Eh, iran kue yọ. I ma te wa kue yọ nẹ. Gọnọ na. Wa mu ba lucky lele mẹ. Wo mẹ ba luck. N do hin. Wo mẹ ba luck, wo mẹ ba luck lele mẹ. Ọ ma dan okhin. Uwẹ gu ya khama iran wẹ, eru, egu wẹ winna vbe Biwak. Biwak mi na winna. Wẹ na winna, wẹ mẹ winna. Eh? Wẹ mẹ winna. Ne ri mẹ uni, ọni ma. La wo ga viẹn wu legbe kẹdẹ ne na kpa gẹ, gẹ, emwa. Gẹ wa uwu ma vbe wẹ. Eke ne la ẹdẹgbe fi owẹ lele, I mẹ gu dọkhin, u mu ba lucky lele mwẹ. La wo wa khian la wo la. Eh. Gẹ le mania. Ẹ o, ẹ o, la wo. Ile wẹ. Wa lo do ya bracket yan. Esa gẹ bun gbe gbe. A gbe kere kua wọ. Wa miẹn. Lele. Wa lo do block ẹ. Wa lo do block ẹ for what? For wẹ. Ikue o. Wẹ mi a. Wẹ wa o. Wẹ sa gbina. Ẹ mu ba lucky. Ikue o. Wẹ ri ọ. Jale dia. Iwi yo. Jale dia. Wẹ ba lucky lele mwẹ khian. A gha rherhe biẹ vbe agbọn, a na biẹ ẹre ọmwa. A gha gu ọmọ obọ ne ọ rhuọrhuọ ku, te a gu ẹre rhuọrhuọ. A ma zẹ ọghe oduma, a sẹtin dẹ ne ọmọ ya. Uwẹ rhie, ẹzọ kherhe uwẹ baba wa gu ẹdẹ ne ọ wa vbe rre emwi ba na, wẹ mwẹ khin ya bọ. Ọmwa na ru wẹ emwi, ọ na rinmwian wẹ wẹ ne u ya biẹn, wẹ mwẹ khin ya bọ. Eh? Ẹzọ gbe a. Igho vbe gu iwe wa gualọ wẹ, a ta mwẹ ẹzọ. Ọ zuọ. Digho nọ khin, 1000 naira wẹ. Ẹ, irẹn vbo nian? Sister Mary nọ. Sister Mary wa nọ. U lele odẹ ne Mary la, bẹbẹ Mary ọ gbuẹ. Osanobua nọ gu mwẹ lele odẹ ne Mary la. Ye, odẹ ne Mary la ma sẹ. Iye, wẹ tama wẹ, akpa do khu mẹ khin, do khu mẹ khin. Ha kama. Iye, I ya mu ni ikpia gbe. I ya gha sili ikpia la owa. Wẹ miẹn ne Mary ya sili ikpia hẹ. Hey! Wa mi ne ọ mu rre keke na dẹrriọ, ọ ye wọkọ, egbe ọkhọ e. De okhuo mẹ khin, imẹ a bọ owa nẹ. Imẹ a rhie wẹ yọ na rre nẹ, I ya rhie wẹ ye owa ni bọ. I te wẹ ru o. Emeri ọ khama mwẹ wẹ ne I ya rhie igho, ne I ya rhie otọ, ne I ya mu ashawo. Ẹre na wẹ ne I danmwẹ iye ashawo ni, igho ni ma mu fua. Ashawo ni hia. Iye! Wa suọ ọkpa nẹ, ọ suọ eva rre. Wa suọ ọkpa nẹ, ọ suọ eva rre. Wa suọ ọkpa nẹ, ọ suọ eva rre. Odẹ ne Meri bu mwẹ ni ọga nọ. Ma bẹghe uzuọ hẹ. Ma bẹghe ne agbọn rhie agi na hẹ. Ọnii rhie ma nia wẹ wẹ, I khama imẹ na wẹ ovbukhọ, ẹ ovbukhọ. Iye, ọ wẹ te ẹmwẹ ọmọ Emeri ọ khama mwẹ wẹ ne I ya rhie igho, ne I ya rhie otọ, ne I ya mu ashawo. Du ghi ọ zuọ. Emeri a ghi ya rẹn ghi Meri igho evba na wẹ ne u ya rhie. Ayan ta nẹ, Emeri ọ kẹkẹ ne ọ rhie ẹwaẹn mwẹ ye ọta nẹ. I ma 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 eva, I te wẹ ru. Emeri ọ wẹ ne I ya ruẹ. Emeri a ta. Emeri ya o. Emeri wa hia. Ọ ye wẹ wẹ rẹ bọ wọn. Obọ ya la, ọ da mwẹ nuẹn gbe. Obọ ya la, u ti yi, ẹ ma vbe ruẹ. Yẹyẹ vbe due na hẹ. Emeri mu ọmọ rhia nẹ. Iye, a khama mwẹ ne I ghẹ mu owa nẹ, ovbi aleke ne ọ ma rẹn ọmọ ọdọ, I mu owa nẹ nian ghe Emeri gbe te. Yẹyẹ I na miẹn igho ne I ya sa ne ọmwa ni good guy nẹ. I khama ẹbẹ na wa zẹ kpẹ ne ọ gie ovbi ẹre. Bye, sir. Hey, bros. Oh, yeah. How are you? What is it? Ke mudia khẹ bike ọkpẹ ni ke khẹ iran sin egbe wa wọ, iran miẹn iran. E bike iran rre lady iran. Iran wa wọ. Lady iran. Ẹ ya te zẹ vbe owẹ ne ima ya wan yọ. Wẹ ghẹghẹ. Ọtẹn mwẹ ke ni rhie. Ọ ma. Brother, yeah. Ma wẹ na wan yọ. Wa mianmian igho ye owa. Lẹrẹ ogie a khian. Yeah. Uwẹ i tule mu rhie. Brother, lẹrẹ ogie ma khian. Ija. U DJ o. Erha ikpẹ i wa vbe a? Ọ ma o, a la bike mwẹ ne a rrie ke rrie. Wa, erha te wa dia, wa ke ya wu. Akhianghan. Akhianghan. Yes. Oh, wẹ mẹ ma ni, wẹ vbe ma. Ah, ma mu wa. Akhian ne ma ga go. Akhianghan. Osayi, wa vinọ lele iba era. Ha, Osayi? Wa vinọ lele iba era. Gbọnrẹn. Ọkhọ ne uwa ye uko dọlọ dọlọ, a dọlọ iyeke ne u vinọ vinọ lele. Ọ ma kan mwẹ. Ọkpa rẹ eva nọ, ẹ gie ra do vba ugbẹn ne emwi lele egbe kan, na gbẹn ne wan tutu lele na. Rhunmwuda ẹkue na gbe emwi ye egbe kan na hiehie. Ne iran gbẹn emwa na, ne NEPA gbọn. Ẹghẹ kue, a wẹ egbe ọkpẹkpẹ ne iran gbẹn ẹdẹrriọ, wa gbẹn na bada bi dele egbe kan. Wọ khian vbene ra te rre, ẹghẹ do vba re. Gọọmenti ọwẹ ni gbọn yọ. Wa wọn nọ mu. Irẹn emwi na gbọn yọ, ọ bẹghe. Ẹ bẹghe. Erhẹn te wa dia, iran na wa gun khian ma mwẹ ni. Akhianghan, akhianghan. Rhunmwuda ẹghẹ owa na, wa ni igho gue ọ khian ghẹ. A gha rherhe biẹ vbe agbọn, a na biẹ ẹre ọmwa. A gha gu ọmọ obọ ne ọ rhuọrhuọ ku. Sa gu ẹre ọrhuọ. Sa vbene wa na khin? Uwa ma dẹghe ọkhọ nọ. Iye, ọkhọ nọ. Ọ te khin. Iye, ah, Sister Mary, wa miẹn imina ne imina na sọn. Ha! Jesu, Osanobua kpọlọ gbe vbe ọba. Wa miẹn imina ne imina na sọn. Wa miẹn na ẹ? I wa rre imina, eh? Uwu imina ni, eh? Ẹna wa wan mọ khọkhọ. Imina wẹ sẹ o. O, imina mwẹ sẹ gbe. A ma wo gha wọn. Dọbọlẹ imina wan muẹn na la. Dọbọlẹ. Ide, ebo na biẹ gẹ. Wẹ ma mọdẹ Elea nọ, u ma o. Elea nọ. Ẹ bọ ya ni sa. Dọbọlẹ imina wan muẹn. Ẹ gẹ nọ. Lare dọbọlẹ. Iye, khian, khian ya wa vbọlọ, I like gẹ gbe. I like gẹ gbe na, I khọkhọ. Ye, ye gẹ ni ọgọ kra se, ẹ pa kpọ gẹ. Ẹ pa ni una wa lẹ, u wa gie mwẹ muẹn o. Mwẹ mu do fugbo ya, wọn kede kede. Then u gie ni bara yọ, u gie ni bara yọ, u gele wa lẹ. U gele wa ga, u gele ga o. Ẹ ga, ẹ ga so tọ ni. Ẹ? Erriọ wa wa mose. I wa sẹ to dan gualọ. West, West, West. Rhunmwuda ne a gbẹn ye owa na, ọmọ mwẹ, ivbi na wẹ ne wa do ghẹ. Ọ wẹ ọyan, ọ wẹ landlord owa na. Ya gbẹn yọ ẹre. Wa wo khian khian, ọmọ mwẹ rre. Mẹmwẹ. Lare aro kue khian wa. A kha wa mẹ khian khian owa na. Ẹ ma gbẹn ye egbe khian, ọmọ ma dee na. De ke na gbẹn yi vbọ? Wa tie ẹre mẹ ni họn. This house is for sale. Vbe a ya kha? Ọ wẹ te a khian owa na, baba. A yan wa, ovbi mẹ. Uwa di. Iye wa. A kha be, pa ma emwi na gbẹn ye owa ẹre. A wẹ do khian khian, ọmọ mwẹ a dee nian. Uwẹ rre do rre ovbi mẹ vbe ovbi mẹ a? Ya tu imẹ. Baba, emwi na gbẹn ye egbe kan, ọmọ ma rre, ma do rre ovbi ọ. Osayi. Ya ye kpa. Osayi. Oye. Rhunmwuda ne uwa gbẹn ye owa na, ọmọ mwẹ rre. Ọ wa sa owa na. Okay, eba ya wa khin. Osayi. Baba. Uhẹn mwẹ nọ tae. Agbọn ẹ. Wẹ nọ a i yuẹ. Wẹ rhie ọda mwẹ. Ẹ i ye mwẹ mẹ ọgbọn ẹ yọ. Agiọ. Ẹ ta khian ra? A yan owa na vbe uwa eva. Ma nọ pa, ma, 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 ma. Wa ghẹ zẹ yọ, wo bi na. I khian owa, I mwẹ owa na khian. Problem rrọọ. Emwi ne ọ sunu, mẹ do owa ne problem ye, rhunmwuda wa miẹn mwẹ na, I gualọ emwi ne ọ tọn. Wa resolve ẹre, wa gu mwẹ. Ao, ya rhe gbe gay boy mwẹ rre. Ẹghẹ ọkpa rrọọ, iran ya khian. Baba, gie kpa. I khian. Wa rrie, wa rrie, wa khian. Gia khian owa na na wa gha go, ẹgie go, ẹgie kpa. Gia khian owa na na wa. Efa la ọ. Ẹ o, ẹ ti o. Owi mẹ nẹ. Because someone, una get pa. Owi mẹ. Efa la ọ, de. Baba, sẹ yọ re. De nọ wuwẹ. Gia wa khian owa na. Aro de gbe gban wa vbe owa na. Baba, ẹgie iran kpa. Iran kpa nẹ. Iran gha kpa, iran ma na do owa na. Emwi ne ọ baba kpọ. Uwẹ o ni mẹ, uwẹ khẹ wẹ mẹ a ti zin egbe. Wa, wa miẹn. Gia khian owa na, na gha igho, ne dada ọghe ya suẹn asọn go, na wa rẹn ne ọ ghi ru mẹ wan vbọ, u ma kue na khian. Osayi, ya mu owẹ rhie iyuẹ khian, ẹ i re owa na. Wa. Na wa khian nẹ na gha igho, u ho nọ ne u khian ma nẹ ne uwẹ do wu nẹ. U te wu owa gha kua, ne u do mu ẹsọn mẹ. A wa ta vbene ọ wa re otọ na, eba ya na do dọe. Baba, iran dọe, iran khẹ ẹkpẹdẹ, eba ya ma na rre. Wẹ a miẹn ne ọ sunu owa na. A ru nene, ya bọ wuẹ. Ash. Ako. Ọtọn. Ọlẹ sẹ ne wa mose. Irẹn baba, ọ ma ye mwẹ o. Ọmwa gie emwa ma mwẹ. Ẹhẹn, erha kha ye, ọ ya mwẹ nọ taba. Ẹghẹ gue, ọ ya bu nọ rhie emwa. Kọ. Irẹn o. Baba. Ya ye okhian ma. Baba, okhian ma, ẹ vbe ma ẹse. Baba, ikpia ghi mobọ rrie ọghomwẹ ẹse. Ọ ya mẹ a dee. Owa ikun ikpere. Ẹhẹn. Uhunmwu ne ọ tie ikpia la owa. Ẹhẹn, baba, ọ wa rẹn. Niẹn. Ne ọ gie wẹ kure a die, ma vbe wa, ma vbe do dẹ da ma wẹ yeye. Wẹ lucky vbene ebo khare. Eso ni do kẹre ọ yere emwa. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ. Ọkọ igho vbe mwẹ. Bu na wa ghan. Ne ọ gie wẹ bu mwẹ, ma khama ghi vbe fi igho. Ọ tama u fi igho, u khun wẹ wa vbe winna kakabọ. Ọ ya mwẹ a te. Ne ka sẹ igho ne ọ rrọọ ra nẹ. Ukhun eva ọre nọ, ẹ mẹ mwẹ emwa. Ukhun eva ni, eva lele egbe khian, a lu ọkpa na sẹ ọkpa ra, ẹ vbe ye vbe uwẹ ẹre. Oya wa ti lu ẹre nian ovbi mwẹ. Baba, vbọ zẹ khian na ti lele? Lele ne ọ rre ọdẹ igbo ovbi mwẹ. Gu mwẹ guan, baba. Okaro vbọ. Ẹdẹ wa rhie ikhuo na wa nuẹn. Uki ọkpa. Ọyan ka winna la. Uki ọkpa ni, ya rhie nuẹn nẹ, u rhie sẹ owa nẹ, u wa zẹ ye obọ wa sẹ owa. U ru ẹkua, u ye obọ guọghọ gie egbe, ne u gha ghe ọre mwẹ, ne u gha ghe emwi ikpia khian vẹ la wẹ wa rẹ. Ọ ma baba, wẹ sẹ. Ọ wa gba uki ọkpa ni zẹ, nọkpa nọ lele khian vbọ. Ma uwẹ ọ khian gba wọ ni ne egbe. Ọ da eva lele egbe khian, a lo ọkpa ya sẹ ọkpa ẹre. Baba, oduẹmwẹ na ma vẹ mẹ, gbe ẹre a ma mwẹ. Amọmọ wẹ khian, iyobọ mẹ ye duẹ, ẹ mẹ ye nuẹn vbe. Baba, gu mwẹ guan. Ya ghe gbe uwẹ nian vbe, oghian wẹ, ọ ye ne ọ ku nẹ kherhe. Ya ye. Wa ghẹ ni, a i te miẹn ikpia ne ọ tie uwẹ nian, ọ lọghọ vbe mwẹ. A rhe miẹn ghi kuse, ẹkun iye baba. Ọna ya vbe wẹ ne imẹ rhie ukhunmwu na ne ọ miẹn ke ne a tie ọ khian. Wẹ ghe gbe ẹvbo mwẹ, I ra lu ẹre nọ mwẹ, a gian bi nọ. Vbene u ya sẹ bu obọ mẹ, imẹ vbe ya rhie ẹsẹ zẹ nọ, erriọ khian vbe ya vẹ ẹro mwẹ. Ne uwa ghẹ, uwẹ khian tu uwẹ gẹ khia wẹ. Ne ikpia khian ya vẹrẹ ke uye. Mọ vbe ukhunmwu nọ na, irẹn ne u ya bẹghe vbe guan na, I to ghe. Ọ ma baba, vbene u rhirhi kha, I kue yọ. U kue yọ? Ẹn, I kue yọ. Ẹhẹn. Wẹ na tọ, de ka rhie okpia yọ. U ya vbene mẹ ya gbe okpia ọre ka rhie oyin nẹ. Wa ghẹ, okpia yẹn wa gele, wa gba ọmọ na, ọmọ, igho ma rre, ẹre. Mẹ miẹn kue yọ vbe, imẹ wẹ mu uwẹ mẹ na rhie na ne uwẹ. Rhunmwuda, ọ te fo nẹ. Ẹzẹ nọ. Wa ho ẹkpọ wẹ a rrie ukpọ gbe wẹ gbe. Ma. Ye obọ rre. De ka ye obọ. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ehiọn. A fu egbe mwẹ o. Wẹ sẹ baba. Ya dan mwẹ ẹvbo mwẹ. Wẹ sẹ. But wọ khian vbe bu mwẹ iran dee, wọ khian vbe bu mwẹ iran dee. Wẹ sẹ baba. Uwu ne u ghi ma wu gualọ. Ẹghẹ ni ma wẹ mẹ gbe ẹghẹ ni ghẹ, I vbe ba ẹku. Vbene ọ miẹn ke ne a tie ọkhẹn, I tobọ wa rhie ẹsẹse za, ẹsẹse ni fo. Wẹ sẹ baba. Wẹ khian ma, wẹ tu ma tu wẹ vbe ya like wẹ gbe ẹdẹ khian wẹ. Wẹ sẹ baba. Wẹ nẹ. Agbọbọ nọ wa wẹ mwẹ. Baba, ne I khian rhie rre na. Ẹmwẹ ni bọ wẹ sẹ mwẹ, ọ rhie otọ. Ba wo mwẹ yo khin na nia. Ẹmwẹ ni wa miẹn oyi, ọ ma sẹ o. Wẹ ko, ọ bẹghe ke biẹ fi owa. Ghẹ ka ikpẹ ya fo eke nọ ye. Ha! Afẹn ni khọ egbe ikpia. Iran mẹ egbọ na. Ghẹ, ọ dee, ọ dee. Ne imẹ ke zẹ obọ, I ma danmwẹ ado wẹ ghe, ọghẹ na mẹ a ya suẹn. Vbene ọ ye. Ọ ma kọn wẹ ku. Ọ dee, ọ dee, ọ dee. I khẹ wẹ ye unu rre. Wa gọmọ gọmọ a dia ẹre, emwi ne a dia ẹre, ma zẹ vbe ọbo. A gha rherhe biẹ vbe agbọn, a na biẹ ẹre ọmwa. A gha gu ọmọ obọ ne ọ rhuọrhuọ ku, te a gu ẹre rhuọrhuọ. A ma zẹ ọghe oduma. Ẹmwẹ yo na ke emwa ne ọ ye otọ. Wa re. Ọkhọkhọ. Ọkhọkhọ. Mẹ si egbe ọkhọ vbe owa na. Emẹ rre aviọ mẹ. Iye, iye, wa miẹn ọkhọkhọ ne imẹ rhie gbe owa na vbe na, ọ yi gẹdẹgbẹ, gẹfa o, gẹfa wẹ rriọ ẹdẹ, wẹ rriọ. Ẹdẹ ni kpọkpa wẹ gbe ọkhọ owa na. Ọ na vbe sa mọ ẹre mẹ, amẹ ne I ya mu igẹ kọ rre cupboard, wẹ unu ya mu ya lu wọn emwi ke na ọkhọ. Wẹ, wọn wẹ lẹ ni nọ hu mwẹ ni, ya dẹ evba ne imẹ rhie le, ọ ye ọgiọ. Ọ da mwẹ ne ogbe mu na ne gbe uẹ. Ne uwẹ wa ye na. Obọ ya la. Emeri, evba i rere sẹ, ne imẹ le. Emeri, mẹ, ọ bu die owa na vbe. Wa fian gua. I khian ma ẹwaẹn. Ẹ try gua, ẹ try venture, ẹ dẹ try gua, wa try gua, ẹ? U na try gua, iye u khian mwẹ Emeri. Madam, wa khian Emeri rre nẹ. Ọ wa o. Wẹ wọ izi na rrie ọkhọ dẹdẹgbe. Tama ẹ. Ah, ọ ma easy. Ah. Inu wa lọ mẹ ba ẹ. Ife ọkhọ ne owẹ. Tama ẹ guẹguan. Ẹ de yu kpọkpa wẹ gbe ọkhọ, ọkhọ ne ọ ma wo nu egbe, ọkhọ ne ọ mwẹ mianmwẹ ne ugbe ni. De Emeri, ọkhọ ne ọ le, ọ le a. Ẹ ma ta. Wẹ wọ easy. Ọ ma gbe ọkhọ. Ọ mu uhunmwu, ọ viọ ihiẹn ba na wa. Ọ ma easy, madam. Ẹ mu ọyan wa, a vbe gbe ọkhọ, a mu uhunmwu mẹ as the head of the house. Ọ ma hia. Rhunmwuda wẹ i gbe ọkhọ, u mu ihiẹn mu uhunmwu nọ mwa. Ne I kpobọ nuẹn ghe uwẹ sẹ, de wẹ ne a ma miẹn vbe agbọn dẹ. Ẹlẹghẹ wẹ gbe. I wu wẹ ẹse nian, I gbe obọ nuẹn. Iye, wa khian ru, what can you cut and death? Wa fian gbua. Sokpan ọkpa ne imẹ ru ne imẹ tama uwẹ wẹ, owa na, ẹ gua, ya wa mwẹ ke here. Iyo! Iye! Ẹ da mwẹ ghe, ẹ da mwẹ ne ọ rre ọrriọ ni, ukuẹ, Emeri a wa kpa wa, ne I wa vbe lele. Ọni u ghe motherless. Imẹ wọ sẹ owa. U vbe sẹ owa. Ya wọ, ya wọ sa. Ah! U wa sa o, u ma ha sa. Ọdafẹn mwẹ rre, te uwa kpa yan owa na rre. Ọdafẹn mwẹ ke rre. Ya ni mama dan. Gie ke rre nẹ. Daddy. Ejọ. Wa rọ ni fo nẹ. A de ni vi fun. Agbọn ama wẹ o, agbọn ama wẹ. Iye wẹ nọ ka, ọ wi fun wa vbe deba ẹre, the fins, wẹ ọ te fins, fowl fins, ọ deba ẹre. Ah, iye wẹ ya relax. Wa check uwe cupboard, eh? Eguẹ ye uzokpo vba ni. Wa lu ọmwẹ fo nẹ, u sa ẹre mẹ ke na gale lẹ. Iye move. Iye move. Agbọn Jona. Wa ghi ye mwẹ o. Wa ghi ye mwẹ o. Iye ẹ try gbe ẹke na ru nẹ ne ọ rre ọrriọ ni ẹ. Ebe na gba wa ri wa, wa wa wu. I wa travel. I wa travel. Ah. Ọmọ mi mẹ, a ma wo bẹrẹ. Ọna i vbe ne ọ lele ruẹ rre nẹ dia. Te uwa ya fi emwi werriẹ. Wa gu mwẹ tẹ, ne ọ lele ruẹ rre nẹ dia, ẹrriọ vbe te ye, ọ ni vbe te sokpia sẹ ọna. Uko. Mẹ wọ ni vbe fọfọ vbe sẹ ọna. Ọna ma khian ọma egbe. Wẹ ma ighe ọna khian ọma egbe nia. Baby, ẹ zẹ yọ re. Na kuta nodẹ. Ọtẹn mwẹ ọkpa, ọ rre otọ mwẹ vbe ẹghẹ vbe ota. Mu inu da mẹ ka bọ wa rro, wa da heavily. So, ọ ma miẹn bike ya rrie owa. Ọ na wa lo vbe ẹdẹ gbe wẹ na, ọ kpa. Iye! Mary, ne u gha te ọnii, ọnii, ọ gbe mwẹ, ọ gbe mwẹ wa. Ọtẹn uwẹ rre khin. Iye! Baby, ẹ zẹ yọ, this boy is a complete fool. Don't wait here, baby. Ọ wa zẹ ua. Ọnọna wẹ tie baby. Ọnọna, ne ọ fu ẹdẹ vbe uhunmwu na wẹ tie baby. Ọna ma dẹ unu. Unu kpọ ye. Ọnii rhie ma wẹ, ikpia ughughan ẹre ovbi ọ rrie owa na do a vbiẹ. Owa ne imẹ ha sa yi. Ẹ o. Baby, no. Egbe ma rre boy na. Egbe ma rre. Ọ ma o, a i gu guan iwa mwẹ tẹmwẹ, I wa khama ruẹ wẹ okpia ne ọ mu rre nẹ dia ẹrriọ ye, ne u mu rre ne odẹ ẹrriọ vbe ye. Uhọn nian? Baby, ẹ zẹ yọ, ẹ zẹ yọ. Baby, la rre, ẹ zẹ yọ, baby. Ẹ ghi tie baby, ọna ma die ru wẹ, wẹ ghe te ru e makeup na khian. E makeup na khin. Baby, la wo la, baby. Sẹmwiẹ! Baby, la o. I wẹ ne u sẹmwiẹ. Now, emwi ne ọ kan mwẹ kan wẹ, ọ sẹ otọ nẹ na. Ẹguẹn dẹ egbe miẹn office mwẹ. Gie a khian, ọna khian ọma egbe, low current ghi na khin. Ha! Baby. Now, account ni te kie nuẹn, ya ya khuẹ ẹre. Wẹ i ta na? Ehun? Baby, la wo wo, baby. Ẹ zẹ yọ, baby, la rre zẹ yọ, baby. Baby, la rre zẹ yọ, ọ ta. Sẹ mẹ ya. Gie a khian vbe a vbe rre. Ah. Daddy, wa gbe mwẹ. Ẹ na mi igho, ya sọ wa. Ẹ na mi igho. Ni ya sọ, u gie gba. Wa gbe mwẹ hands down. Ije. Uwa o, mo te yo baba. Mi efe no hia umena, ọmọ ya fa ọmọ kpa. Everything just go like that. Eh? Wa na wo we edi wa no. No, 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 na u, unu kpọ ye. Eh, daddy? Ito ma na khian ọma egbe nia, wẹ ghe te. Mẹ na mi go ya se igho wa. Iye mi a we, ke na kpa. Egbe a do ni ro mẹ. We do ọmọ mẹ bu mi a de. Wa na mi nu gualọ. Iji mi. Wa bu mi answer. Daddy, enu mẹ na, o bu mi a de, ọmọ gbo ẹ. Ẹ wo ma na. Epa lare o, do rhie igho giẹ, do rhie igho giẹ o, do rhie igho giẹ ma o, do rhie igho giẹ. Hia, hia, emwi dan mẹ vbe wa. I, wa vbe ghe mwẹ o, ẹ o, de nene ediọn ọmwa na gha wọn nọ mẹ muan. Ọna ẹn ne ọ mu rre ne dia, ọna ẹn ne ọ mu rre ne odẹ, ọni sẹ na mọ uba, ọ sẹ na mọ uba. Ya, a miẹn ẹmwata I ta o. Ha, ya wẹ ghian re. Wa mo, mo, mo. Ema ni ẹguẹ nọ, ẹguẹ nọ. Ẹ i lele ọni zọ vbe. Ya. Osanobua wa emwi da o. Osanobua, u bẹghe mwẹ nia, I bẹghe wẹ. Te ẹmwata ye mwẹ na, wẹ te ẹmwata ye mwẹ na. Ẹmwẹ ne imẹ ta ba, ọ sẹ na mọ uba. Eh? Ẹmwẹ ne imẹ wa ta tuẹn. Oghe ma nọ. Ọsẹ, vbe ọ ya mu ẹyan rre? I remember wẹ daddy mwẹ wan. Ẹwaẹn mwẹ te ọ wa gba. Ọfẹ tu, ọfẹ nọ te wa fua fo mu ni, ẹ make up. Ẹ te ọ ya wẹ drama, drama si make up. Eni mẹ zẹ ọkpa rre owẹ do wa te ke mwẹ vbe odẹ, ẹ nọ gba, a i lu ẹre vberriọ, ọ wẹ wa ma ya rriọ. Mẹ mẹ ghe owẹ ra wọn ye na. Ma gha rre owẹ ra o, ọ dẹ mu. Ẹ rhunmwuda isa wẹ wẹ 20 naira ne uwẹ mu rre, ọ ya do gu mwẹ do ya short mwẹ, na that's shortage. Wẹ di guy, ẹ ga, ọ yu ya zẹ nọ. Igẹ ra mu ki guẹre. Mi no decide wẹ o. Igẹ no du ma mu rre, u do a isa wẹ rriọ ọmwa na. U do a short mwẹ, a wa gua ikue. Awa, awa. Baba mi. Ibu ma kue. Ọmọ, ẹgbẹ, ẹgbẹ, ẹgbẹ. Wa wẹ nọ, sa wẹ ya. Èyí fi ọyìn, ẹgbẹ, ẹgbẹ. Sa wẹ ya. Ẹgbẹ, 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 pa wa mi. Daddy. Sister Mary. Sister Mary. La, la re. La. Lare. Mẹ. Ọ wẹ, wẹ ya tie vberriọ. Ee, la, la, ọgbọn rrie owẹ ba ẹre. La dee. Ọ mudia khẹ mwẹ. Ẹ o, iran eva lele egbe, iran ma na tie wẹ. Ẹ. La o. Wẹ ne a le wẹ a dee. La dee, la o. La o. Ma rẹn. Ẹ, ba la. Are, wa yan. Mama, mama. Mama mi wa de lọ. Mama spin wa. U mẹ mwẹ. Tọmọ mwẹ ma. Ma yan ya gha toast ma. Ẹhẹn, ma yan. Are. Ena wẹ ya suẹn ya? Ao, sister, ẹgbọ ni, ma wa khian ukpo vbe ẹdọkpa ya na si ma, ma sẹ yan o. Ẹ na. Ao. Ma ka toast iran ghẹghẹ nẹ. Imẹ i wa tie uwẹ na yan ne u gu ima wa rua ẹre kherhe. Ọ yi na tue, tue asẹ fi ne ekpa vbe unu, ọ wa do khu. La ọ, a wẹ na wa rhie ẹgọ yọ kẹkan, wa rhie ẹgọ yọ. Daddy. A rhie ẹgọ yọ. Daddy. Wa tie uwẹ. Mẹ. OZ, Osa zẹ emwi nọ. Yes. Na daddy, OZ. Bad combination. Are, ẹdoghe vbe na ye, ya dee. Unu wa vbe zua, ne vbe zua ghe ọse wẹ. Zua. Ẹ o, mẹ ma zua o. Ẹ a je vbe ni je. Mẹ ma zua. Ọ vbe class wa. Ẹ, mẹ ghi rre, ma finish it, mẹ. Ẹ, I ka tu wa zua na. Ẹ, ẹ, ẹ. Na o. Bọghi, wa miẹn. Na o. Ẹ? Lare, wa gualọ okhuo, wa rhie ukpo, wa ya yo ẹre vbe street. Wa vbe guest ni fit wa. Ena, prepare iran ni for Abuja runs. Wa họn wa. Abuja. Wa ni lo ji iran. La ọnia, mudia ne, mudia, sa, Mary. Ẹyin ni ma gbe owa yo e. Iran ka suẹn vbe do ma, iran ke kpa rrie Abuja. Wa vbe a dan wẹ kere kere. Ukpọn wa na ruẹn. Owa rhuan ke mu wa kpa. Ma ghi tama uwẹ wẹ, iran gu ẹre viọ rrie Abuja. Ka Abuja ya rrie ẹvbo ebo. Daddy, dogho ne mu gha wọ sẹ wẹ. Ọni nọ wẹ ukwe nian. Vbe a gbo yi? Mẹ mẹ wẹ ra mọ ye. Are, I gha rre owẹ ra, I pe ne ra. I ya sighe owa ne ra. Ha? Erha ni a rre ya khama nọ ku ẹwa. Kẹ mẹ. Au, awuya, awuya. Wa wuya, ẹ. Nẹrẹ, ku wẹ, ke ra a do rhie iye uẹ ba ẹre, ke ọ sẹ wẹ ghe OZ, ọ na khu uwa kugbe gha lu uwa fo, na do owa. Ẹ, sister, wa khuẹ, I na vbe wa, I vbe wa rrie owa. Wa khuẹ, emwa ni mose yo wa na rre. Ẹ wẹ vbe ya. Ya kpu wẹ sun, ya kpu wẹ sun. The bad blood. Wonderful. Bad blood. Mẹ khian khuẹ, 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 khuẹ. I rhie aro wẹ ra mẹ. Wẹ ra, wẹ ra, wẹ ra. Wa khuẹ, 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 na mose sẹ, wa khuẹ, khuẹ, wa. Emwi ma jọ wẹ. Ọmwa dan. Ọmwa dan. A wẹ oro la ya gbọnọ ma sugbe egbe. Ewo mẹ tu wẹ, uwẹ ya ma. Ma ya Abuja. Ọ ya Abuja ma. Gi ma mu egbe Abuja. Ahian. Ma ka Abuja rre, iran kue. La mu ga mẹ, ri mu mẹ. Wẹ mu ga nu, gi mẹ wa. N dọn hun. Ya yọ yẹ sẹ. Ẹ, ọma ye. Ifo wẹ ma bọ mwẹ. Ọma. Tu wọn mi a. ye. Ma ye. Mẹ te wa wọn agbọn. Ọmọ mu kpẹ ya. Ọmọ gha zuọ, ẹmwẹ vbe ibiọ ẹre. Iye ọmọ ma gbe ya. Ibiọ ẹre. Eso ẹvbo. Ẹ o, ẹ o. Wa sẹ aye nọ ye. Ọwẹ na, wẹ yi na. Saji, u khuọnmwi avbe mwẹ. Oki! Saji. Isẹtin zegbe! Isẹtin zegbe! Ye! Iya! Owẹ ma, owẹ ma. Ọwẹ kakakakaka. Tian ni, tian fẹ ghẹ wẹ. Ye. Inia. Inia. Imata. Iye. Iwo khian gbe. Iye. Udi owa ya. Ọ sa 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 ya la wa. Kevbe ne u miẹn nia. Ya rhie vbe otọ kẹ. Te rhie vbe owa ya. Wẹ gina. Udi ẹnẹ. Tunu, tunu, wọkhin, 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 wọkhin. Wọkhin, la, wọkhin, wọkhin. Wọrọ, wọrọ. Wọrọ yi. Ọmọ kaka. La wo mi. Ọmọ kaka. Ya rhie yan, ya rhie vbe yan. Ye mọ ti yan. Wọwu, wọwu, wọwu. Ye mọ ti yan nọ. Wọwu. Ye. Wọwu. Iye ọmọ kaka kaka kaka. Asima! Ye mọ ti yan. Egba khian mwẹ. Ọ na rriọ mwẹ igho, rriọ mwẹ igho. Ọ rriọ mwẹ igho nia. Avbe ọse mwẹ na wẹ, ẹdin ne ọ rre ni gie obọ da. Ọ si ẹre na do rhie mwẹ bu ovbi Hausa ye. Wẹ sunu. Wẹ sa fi ni khu nuẹ. Ẹ o. Ọ rhie ẹnẹ na do bu ovbi Hausa. Ọ do rhie ukpakọn mẹ. Ukpakọn ni ma power ya tie. Ọ yi nia. Inian tuatua, ọ vbe a rhuarhua, iye na do kpẹ. Mudia nẹ! Iye! Mudia, mudia. Lahọ, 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 wo yọ nẹ mẹ. Guan, guan. Ọ na wọ rre, ya ghe ọre ni kpẹ. Inian mwẹ kakabọ a tua, ni kabọ mu erhẹn ba. Ne ọ miẹn na okpia khin ye, okhuo ma ghi rre. Ovbi Hausa wẹ, de ima na sikẹ okhuo, ọ wẹ a wu. Uwu, iye, iye, uwu imẹ. Ya gualọ. Iye, iye na mi okhuo dia wu guẹ na. Ye, ọ wa hin mwẹ, uwu ma na wa. Wa, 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 wa. Ye! Iye ti se gba! Iye ti se gba! Iye ti se gba! Iye ti se gba! Iye, iye, uwu ya. Iye ti se gba! Ẹ wa ni ya ghe dọdẹ. Ẹ wa ni. Ye! Lovbiẹ, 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 lovbiẹ ite, lovbiẹ, lovbiẹ ite, lovbiẹ ite. Ọ ghi lade Osanobua. Ọ ghi lade Osanobua. Ọ ghi lade Osanobua. Ọ ghi lade Osanobua. Iye mẹ. Iye! Ẹ, iye mẹ. Nosa! Nosa! Nosa o! Osa yi o. Ọgùn ya nọ, ọ wẹ gbe fi ẹkẹ. Ọ wẹ gbe fi ẹkẹ, kẹkẹ lọsẹ. Ọ ru owa. Ọ ru owa. Ọ ru owa. Ẹ wo na kẹ ma rre ogbodo. Na kẹ ma rre o. Ọmọ kpa o. Ọmọ kpa o. Ọmọ kpa o. Iye mẹ. Iye mẹ. Iye mẹ. Ewo. Lahọ, owa na mẹ rent, uwẹ ma rent wẹ. I na ghi na, ọ ma ghi wẹ ru yẹn vbe owa. Gbe ghe sẹ gbegbegbegbe. Ọ vbe vberriọ? Ẹhẹn. Ẹ kene do ni. Lahọ, I wẹ do wian wẹ ne u la ne ọ sunu odẹ, u la ọmọ ẹguegbe, ma ọ lahọ. Ebo akpa, ebo rhie ẹre. Vbene ọ vbe vberriọ na nian, wẹ vbe ya replace ne ọ ka gberra nian. Emwi ne u mwẹ ne odẹ hẹn, vbene u ya mu mwẹ, ọkhọ mwẹ ne wẹ ebo ya ma, ni ma. U na ghi a te kẹ ne edin mwa sira, sira ẹre. I to khian mẹ nene, I deserve ọnii ye. Ma vbe rre owa. Ye te wa miẹn igho nodẹ, igho ne wa rre ugie mu kpa. But ọni khian ma ya reserve ọni ye nia. Ọ ma sa nia. Ọna zẹ emwi na ka wẹ wẹ ne uwẹ ye mẹ wẹ secretary. Uwẹ na ye mẹ wẹ secretary ba nia, eh? Mẹ vbe winna, I wa tota gate vba ni zẹ. Vbene iran wa ya vẹrre, vbene iran wa ya vẹ la wa, iran wa vẹrre, iran wa sa. Ọna na tie pay as you go. I gha rhie igho ni mẹ nẹ, uwẹ i mu nẹ uwọ o, u ma mu nẹ o, irẹn ọ ghi rẹn, so far wa sa nẹ. Sameri, Sameri. Okay. Uwẹ gele a viẹ vbe nodẹ? U gele a viẹ vbe nodẹ? U gele a viẹ. Emwi ne uwẹ nodẹ ya, ya ye rre, eh? Eve ni viẹ nodẹ, I ma rhie evbare viẹ, ne I ya viẹ egbe mu uan. Igho ne uwa rre kpunu gie mu kpa. Gele wa sọnnọ wẹ o wa. Isameri o, Isameri. I te unu mu mi rọba wẹ ne mẹ ya. Amazọwọzuma, azẹzidẹ ne ọmọ ya ku. Rhunmwuda, ma, avbe owa. Efe ne u viẹ kẹ ne u dẹ guẹ viẹ. Mi. Ọ vbe na khin? Ẹbe hẹ unu ru wa odọ. Oduma na khin? A na ghi nẹ ẹdẹrriọ, ọ vbe wa na khin. Iye. Orhuọn ọkpa erha agbọn na, sokpan oduma kiti. Oduma na khin? Iye. Mary o, Mary. Lare. Ha! Orhuọn ọkpa erha agbọn na, sokpan oduma kiti. Oduma wẹ khin, u ma rẹn? Wa ra ọghe mwẹ, oduma khin, you are duma. Ah! Ah! Iye. Iye mwẹ, Osanobua. Ee, o, Baba, la wowo, wa mwẹ rre, ne ọ sa vbo yi, ne ọ sa, iran igho na, iran rhọkpa iran ghi laghe na, iye mwẹ, iran ghi mẹ emwi ọvbehe si rhọkpa, iye ọkpọmọkpa, ne ọ sa vbo yi, ne ọ sa vbo yi, ne ọ sa vbo yi, ne ọ sa. Enosa, iye mwẹ. Emmanuel, iye. Ọkọ mwẹ, iwu, iye mwẹ. Ya khian hẹ, ya khian hẹ. I ma ya ọke gbe agia rhọkpa vbe nena. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Nosa! Enosa! Nosa! Emmanuel wo yi? Emmanuel wo yi? Iye mwẹ, ẹ o, iye mwẹ, a gha te rre ghi rre agbọn nia, ghe rre aghunẹ nia. I gha wẹ ne I wẹ, kpatakpata, uhunmwu ẹvbo ọkpa sẹ. Tie ya o, tie wa ya o, tie ya o, tie ya o. Iye, I ma si ẹre ọkpa nia. I ma ke girlfriend ẹre. Ọ wẹ ne ọ da da wo wa wẹ ne I ya te nia. I mẹ dọzọ nẹ, I mẹ dọzọ nẹ, ọmọkpọ. Iye, Enosa! Iye, mi a pa ye lana. Mi a fa gba lana Osanobua. si vbe khian igho wa ma ye ne wa si vbe khian. Bẹghe wa si vbe rrie. Wa rhie igho mẹ. Ao, I ghi gberra emwa, I gberra emwa. Mudia, mudia. Ego na. A wa sẹ evba. Ka si wa ni. Ego wa, ego wa. Je, ọ nse. Ẹyin, mi ọkpa mu rre nẹ. Mi ọkpa mu rre nẹ. Wa la miẹn. Adọwẹ, Adọwẹ ni nọ rre ye Osakpọlọ. I mu rre nẹ. Adọwẹ, iwinna ẹwa nọ je. Ọ wa guẹ. Iwinna na khin. Iya, wẹ si egbe. Ọkhọ nọ gha dun. Ọkhọ nọ gha dun sa. I gha mu dọkọ. Ọkọ, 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 ọkọ. Oduma, lamu. Oduma kiti. Okpia ọkpa rrọọ ne ọ sẹ wẹ Lamugun. Uwẹ niẹn, uwẹ niẹn, wẹ rẹn. A wẹ, wa rre, uwẹ niẹn, wa sukua yo, sukua yo, sukua. A mẹ ogie ya lọ wa nure. Ah, udẹ gbe tian wẹ Oduma. Ọmwa ne a guọghọ tama mwẹ, ọkhọn wa yo dinri ovan, ọni ma kan mwẹ, mẹ i na ma wẹ. Okay, imẹ ghi yan ẹghọ mwẹ gbe uwẹ nian, u guan. Eh? Ọmwa na do la owa mwa na ba nian, ọ na do miẹn ghi mẹ ọkpa gu ẹ guan, wẹ zẹ yi mẹ re. Ẹ to khian ọghe te imẹ mwẹ. Imẹ mwẹ. Wọ wa ya mwẹ mwẹ na wẹ, wẹ, wẹ. Okay, what's matter you? What's wrong with you? Wọ lọghọ. Ne I kue zẹ yi wẹ sẹ wẹ wa wọ iwinna ne ọ muẹn. Oduma khin sha. Oduma kiti. Oduma kiti. Ọga o. A ya wẹ ku. Ọmọ ọmọ ne u kere egbe. Ọmọ ọmọ ne u kere egbe. Gie erha rre ne ọ ke gha viẹ. Gie iyuẹ rre ne ọ ke gha viẹ. Ne u ghẹ kha ghi mẹ ọgbuẹ o, ọmọ ọmọ. Gie Meri rre ne ọ ke gha viẹ. Meri ẹre owa nian, ọ vbe lele okpia, ẹre owa. Wa wa viẹ de Meri ẹre owa, wa wa, I wa sẹ evba nẹ, I vbe zẹ ruẹ re. Ya kha ẹe. Wa kha ẹe. Wa kha ẹe. Vbe uwẹ a kha ẹe na, ẹmwẹ ne uwẹ ta, a i mwẹ ọkpa ẹhọn. Mẹ ma rẹn ẹmwẹ ne uwẹ khare, u wa sunu gba kankankan. Ọ winna ne ọ muẹn rre evba. Emwa wa rre evba na do vba. Ya. Eh, ya. Eh, ya. Eh, ya. Eh, ya. Ọna ghọghọ yi, ọna wẹ ghọghọ yi. Odumakiti. Odumakiti. Ọga okhe. Ọmwa vbe ọmwa miẹn, a i miẹn ọmwa vbe erhan, a na miẹn dadi vbe Odumakiti. Ha! A ko rhie ọghọ ne egbe, egbe na ghẹ rre, wa gu mwẹ guọdọ ne u ma keke i gu ọbi. Emeri a rre ya rinmwian, vbene ẹ gui, say, slip of hand. Slip of hand, ẹ na gbe ọbi. Ah. Ga khin. Ẹ, vbene Osa ne ọ ya nẹ. Ẹ, ma wẹ ne ọ ya khin. Ẹ, Odumakiti. Ẹ, wẹ wẹ. Ẹmwẹ ne u khare. Ẹre wa sẹ na. Ẹna baba. Ne ọ wa mu igho nuẹn, ẹ unu da ẹse wa. La, wa wẹ talk and believe, mẹ ne rhie khama ya wẹ emwi. Eni wa ta wa finance everything nọ ye. La o. Talk and believe. Ọ yi nọ wẹ ẹmwẹ nọ kẹkẹ ẹmwẹ ne uwẹ rhirhi a ta, ne ọ miẹn wẹ obọ. Igho ke igho nọ mwẹ ne ọ mu nuẹn. Ẹ wa nọ baba. Ọkpa ma ye ta nọ mwẹ. E guest line up wọ ọghe evba ni. Ẹ ma ta. Baba la u zẹgẹ wẹ mẹ. A ke miẹn ikhuẹ do rhie igho fo, zẹgẹ a ni miẹn igho mwẹ vbe uwẹ. I miẹn nọ ye mwẹ. I ya sẹtin ruẹ. Afianma rre evba yeye, iwinna mwẹ ọre nọ. Ne ọ gie wẹ bu mwẹ a die emwa ma ba ẹko, ọrọre wẹ ya sẹtin ruẹ. Ọkpa nọ ye mwẹ, okhuo mẹ vbene ọ ya fian, erriọ vbe ya ghan. Igho mwẹ, igho ne imẹ fian, ọ di gbagbe. Odọ na vbe mwẹ. And ya na 10,000 naira rre. Iyo, ye, ye. It's 10,000. 10,000. Avẹ, ọ wa gba. 10,000. Wa ya mu egbe vbe mwẹ. U rhie mwẹ otọ. Do ma mu egbe, u wa kpa. Ẹ te wẹ I gha gbẹn wẹ a ta ọ million million. Huh? Ẹ million million ya wa ta. I wa need the urgent. Ẹ tẹn khare. Ọ yọ yọ. 10,000. Etu na wẹ ya da yọn. Oh, wẹ so, afọ. Ọla wa need the urgent la wo. A vbe wẹ express ni wẹ. Eni ọgọ ghẹ ye nẹ. After 10. Ọni, Ọgigbe. Ọ te ke mwẹ ya sẹ odẹ ghe iweva, do egbe sẹ dian wo na, ya wẹ khẹ wẹ. Ni vbe na. Ọ ma zai zai. Eni akele wuje. Wẹ se o. Ya ro yo. Ọ ke sẹ gu eva ise ma nẹ o. Mẹ a wẹ khẹ wẹ. Wẹ se baba. I vbe fe wẹ. Fe wẹ ye ye. Mẹ kpa ghe rhie ye mwẹ igho. Te mẹ a fian ba igho. Ha? Mẹ na ye tie ya fe ya tie 10,000, 10,000. Ewo, I'm a 40, I'm a 50. Ẹ ya khama ẹbọn. A rẹn ne uwẹ, wa ro wọn na rẹn ne uwẹ. Wa rẹn wẹ okhuo na mwẹ igho, wa gu mwẹ guan. Ne imẹ ke na fian igho ne ọ kpọlọ. Ha! Egbe na a miẹn igho. Mẹ a miẹn igho, mẹ vbe a le evba gba uwa. Ọ ma la, ọ dẹ gbere. Ọ ma ye labọ. Eni wa wẹ so na, na vbe sẹ wa. Wa wẹ so. Ye, wọ gualọ. Wọ tọn nọ mẹ, wọ gualọ. A gha ma ẹmwẹ gualọ. Kọ ye, la vbe zẹ. Iyọn tama na biẹ ẹse. Kọ mwẹ, duma. Ani. Ha? Afa na, my love. Then I love you. Egbe kue na wẹ. Ye. Gbe emwi nọ ta. What I love you. Yeah. Sayi. Ye, wẹ ma rhie igho ne vbe ẹdẹrriọ. Wẹ ma rhie nẹ. I rhie 1000 nẹ ne ọ ya rrie owa. I rhie ma rhie igho nẹ. Ọ rhie igho mẹ, ẹ i vbe igho a i ta na. I do tama uwa wẹ iran mwa, ọ ke gberra mwẹ. Ọ sẹ ne I na sikẹ okpia, egbe mwẹ na, ọmọmọ wa vuọn. Ọ ya mwẹ a dee, wa do ma mwẹ owa mwẹ ne I ya viọ ẹmwẹ ne a dee. Vbe emwi ne u zẹdẹ si mwẹ fi? Deghẹ ukpakọn vbe ọ yi iran ni kẹ ya mu okhuo gu mwẹ. Okhuo iran wẹ iran mu gu mwẹ, iran na mu obi dodo gu mwẹ ye. Ọni. Uzagha. La wo. I ma do la owa. Du gha nọ khin. Ọni. Ye. Ọni, gia la owa. Ọna khin. A vbiẹ vbe asọn na. If you want. Skodomi. A vbiẹ vbe asọn na. Skodomi. Ẹ la owa na. Erha mwẹ kakabọ khọ. Ọni. Ma la owa. Isọ wa na nọ. Ọni. Wẹ, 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 gia la owa. Erha mwẹ khọ. Ọmọ. Yurọ mẹ. Ya viọ ẹmwẹ rre ne a dee. Ya viọ ẹmwẹ rre ode o. Ide ya viọ ẹmwẹ rre. Osanobua, I de fian gbe wa. Ọ na wa mu kun mwẹ. Eo. Amọmọ, ọmọmọ na gbe rọba o. Ya khian ma gbọn hẹ. Hey! Erha mwẹ gbe wọn. Daddy, daddy. Oyo. Daddy. Adazẹ. Oyo, Sayi. Daddy. Ati. Daddy. Sayi. Ọsẹ mwẹ kakaka. Wẹ ma khama mwẹ wẹ uwẹ rhie mẹ dee, u te wẹ ọse wẹ rhie mẹ dee. A wẹ ọse mwẹ rhie wẹ a dee. Wẹ ọse mwẹ nọ na. Daddy, ẹ ru wẹ ni khin vberriọ. Daddy a tie ẹre yan. Daddy. Daddy. Daddy a tie ẹre. Vbe mẹ ye do a tie daddy. Ẹn na. Awa, ọsẹ ne ọ bi mẹ. E daddy agbọn ya fẹ tie mwẹ. U na nọ vbe kiki na ya fẹfẹfẹ. E daddy a tie mwẹ. Erha vbe yu a khian vbe tie wẹ vbo? E daddy a tie mwẹ. Ọ i biẹ erha vberriọ. Ẹ i rẹn biẹ erha. Eni ẹn wa nọ kotọ a dee. Ẹghẹ ne erha nọkhua na wu. Erha nọkhua wa wu na wa biẹ ọe, ọ ye erha ya tie daddy. Te ọ ya zi ye erha. U ma rẹn ọnii Yoruba gha tie Iyabọ. Ọnii nọ wẹ, iye iran rre nẹ. Ọnii Iyabọ. Daddy, erha nọkhua wu ni, erha nọkhua nọ wu ni, irẹn wa la rre. Ọnii nọ wẹ erha nọkhua rre. Ẹhẹn. Ẹyọn edian erha nọ rre agbọn na ni. Jimmy. Wa nọ isi ẹzọ ne uwa la wa ki mẹ ya ne ye mwẹ na. Vbe ya nọ. Were egbe ọgẹrẹ khian, yo nọ khian ya nọ. Wa nọ isi ẹzọ ne uwa la wa ki mẹ ya ne ye mwẹ na. Vbe ya nọ. Were egbe ọgẹrẹ khian, yo nọ khian ya nọ. Ẹ da da si wẹ. Ah. Iye vbe a tie daddy. Ẹhẹn na. Ẹyọn bi iye vberriọ. Iran nọ ẹre na tie mwẹ nia. Daddy. Ọna wa sọ ni mẹ vbọ daddy, daddy. U vbe degbe tie daddy, u vbe degbe tie daddy. U wa fi eni werriẹ, e daddy a tie ẹre. U wa do fi eni werriẹ mẹ a? Ọ suẹn a? Daddy, eni ma wa rre ba nọ vbe ọse mwẹ Osayi. Mẹ yo nọ do a stay ye emwa, ovbi ẹghẹ kherhe, khian vbe kpẹgbe. Rhunmwuda ọmọ emwi eso ne ọ ye egbe kan egbe. Ọ do a sẹ evba na. Wa vbe gene mwẹ, wa enjoy vbe a stay evba. Sugar cane na enjoy. Ih, wa wa gene. Ya wo wa. Ya, odọ wẹ la yo wa. I vbe reverse. Wẹ te wa gbera edian. Daddy. Ohun gha mwẹ rere. U ma ye Osagbọvo nọ rre evba? A ye Osagbọvo. Okpia ni police nẹdẹ. Iran nọ rrie eke. Ee. Ivbi ẹre na do mu card mẹ o, iran wẹ marriage. Mẹ na ho ghe ọtẹn iran kpa wẹ marriage ọre nọ. Mẹ na rẹn iran, a ghi sẹ evba. Iye Osagbọvo tobọ ẹre. Ọ wẹ marriage. Edede ni. Ovbi ọkhan tun nẹ, ọ ya ya wẹ marriage. Ọgbogba gberra gbiri. Ọ marriage. Vbene dede ni khian ma ẹsẹ. Dede. Ne imẹ kevbe khian, mẹ ma vbe miẹn egbọ ni dẹ. Ẹ wa ta. Ih, ẹ i khọde. Edede ni a rrie 60 nẹ. Vbe 60? Irẹn vbe nọ sinmwi mẹ okpoge ha, ọ gba otu. Wa tie 60. Inu ukpo mẹ ye ni, iran na 60. Ọ mu ne emwi sin eto. Ọ ma gba ẹe, te a ye rẹn ghe dede nọ. Vbe ivbi ẹre a ghi ye, ọ ghi te do wẹ egbe emwi ne ọ ye vberriọ. I ma rẹn o. La obọ yọ ukpọn na kpolẹ la owa na gu ẹre odegbe, a gha ma agbọn ne ọ ye. Ma yan ọkpa ẹre ne iran ye. Rhunmwuda ivbi ẹre hia wa invite ma, te a dọghe wa mu canopy ọghẹ. Iran gele wẹ emwi ọyunnuan a sẹtin fo agbọn na. Ẹgbẹe ne ọ na sunu, ọ na sunu sha. Ọ gbe wa mwẹ vbe ye. Ẹ ni sẹtin sunu vbe egbe mẹ. Ọ gha sunu da mẹ de egbe mẹ ọ na sunu. Ne ọ nọ rhie ukpokpo, ọ fiabọ. A gbe ne ọ rhie ẹko, gbe ne ọ kẹko dee. Ah! Mẹ rẹn wẹ na, mẹ rẹn nua ẹtin. Ọ ni vbe sunu sha. A ye gbe khuẹ vberriọ. Wẹ. Ivbi ẹre. Ẹ o ya ni rọ egbe ghẹ dede nọ. Ye. A miẹn ẹgbẹe ni eva. Disgrace. Okpia rhọkpa rre agbọn na, sokpan Odumakiti. Ẹ u khin o, Odumakiti, ẹ u khin. Ah. Okpia rhọkpa rre agbọn na, Odumakiti. Odumakiti khin. Odumakiti khin. Eh? U ma ghe Odumakiti wẹ khin? Odumakiti ẹ wẹ khin. Odumakiti ẹ imẹ vbe khin. Ne wẹ na rhie mẹ ni, wẹ vbe a rre Odumakiti. Ọnii nọ wẹ Odumakiti ẹ wẹ khin. Wa ta na, ẹmwẹ wẹ ta na. Wẹ wẹ rre uwẹ Odumakiti. Odumakiti baba khin. Ẹhẹn. I ma ka tama ruẹ, emwi ne ọ si ẹre ne I na rrie owa ra khin. Rhunmwuda ya rrie owa na, a ru imina ne imina ma. Danmwehọ, egbe ta unu, gun ẹguẹguan. Ọvbokhan na na, emwi ne ọ ta unu na, ọmọ emwi ne ọ ho ne ọ ta. Rhunmwuda, mẹ suspect ighẹ ọvbokhan na, ighẹ ẹ saga imẹ. I vbe ta, I na wẹ, ẹ wo biẹ mwẹ. Wa ma. Ẹ wo biẹ, rhunmwuda, Yoruba ma rhọ ma wẹ ya kegbe. De ne ima ya kegbe. Ẹmwẹ wẹ ta na. Ọ ma ye ne uwẹ ta na. Vbene imẹ ghẹ, ọvbokhan na khuo vbe Calabar. Ẹ a kpo ya fẹ Calabar. A vbe miẹn emwa ni ta vbe Calabar. Wẹ a ghe unu ẹn, ọ ba rhie rhie rhie. I vbe ta na wẹ ovbi Calabar mẹ khin. Ovbi Calabar mẹ wa khin, koto wa do, ovbi Calabar mẹ khin. Uwẹ wa gbagbe imẹ ye gbe okpia na kẹkan. Na mwẹ ima ọkpa vbọ. Ima ọkpa vbe ne ọ ta na. Emwi mẹ miẹn vbọ egbe ọvbokhan na. Isango, ẹ u khian vẹn yọ. Na mwẹ, gie la owa ne u ya ọkhe ru. Ọ gha sẹ ẹghẹ, a deghẹ ovbi Calabar biẹ ọmọ na na. Baba, nọ ẹse, nọ ẹse, mẹ gele ọre na wẹ ovbi Calabar ọ biẹ mwẹ na, nọ ẹ. Ọmọ nọ te wa. Ọ zuọ, Odumakiti. Odumakiti, ẹ i khin. Odumakiti na wa. Ẹ i khin. Ọma, eni u tama wẹ wẹ, ẹ nu ya san, u ya, u san, wẹ bro ya rhulẹ bu ẹ. Ha! Ọ wẹ Odumakiti, ọ vbe guan kan, vbe Calabar, ba ni vbe guan kan. Evba ni a na miẹn otọ ẹre. Nẹ, ọ gha ghi Isango nọ, I gha vuọn ẹn. I mwẹ obọ vbene uwa ta na, I ma kpa ma eva vbọ. Ọma. Khian ru. Ẹ i gha vuọn ọkpa, khian khe ruan. Ọ khian lo gha bẹghe ẹkan, uhunmwu na gie ẹtọ ta. Ẹ a ta. Odumakiti. Ẹ ru kha ba. Odumakiti mẹ khin. Ah. A gha do ghe gate, a gha ghe gate. Nene la ghe. Hia, iwinna eva wẹ wa mu ni mwẹ owa na, mẹ ọkpa mẹ ọdiọn, mẹ ọkpa vbe khuẹ gate. Okay, u rhie ye rrie owa, wa ye obọ guọghọ ẹwẹn. Erriọ ovbi Calabar guọghọ ẹwẹn ni wẹ na do vba re, erriọ ovbi Calabar guọghọ. Ọ wẹ ye obọ guọghọ ẹwẹn, wẹ ye ovbi Calabar guọghọ ẹ. Every time ya guọghọ ẹwẹn, every time ya, ẹwẹn ni wa si avbe guọghọ na, baba, u si avbe guọghọ ẹwẹn ni. Anyway. Nene, uwẹ zẹjọ ye a. What's the name? Zẹjọ ye, mama. Zẹjọ ye. Oduma, ọ zuọ na khin. Odumakiti, ọ zuọ nọ. Ya la owa. Wa. Iwẹ i ki mẹ la owa na. Ẹ, ma wa na. Na zẹjọ ye. A gha miẹn otọ eva. La owa. Ọ ma guọghọ, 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 guọghọ. Wa guọ isa wẹ ya fẹ rọrọ. Ọre do wa ye, Osanobua wẹ wẹ emwi ne ima na, ọ mu ye mu rre, ke wa vbe wa kherhe. Osa wẹ si amẹ Osa. Avbe iya rre vbe wẹ. A kpọn Osanobua wa eva wa rre emwa na. Ọ sẹ wẹ ne I do nọ wẹ, de ne ọ gele eni mwẹ. A, ọ sẹ wẹ. Ọ sẹ mwẹ. Ọghe okpia ọkpa nọ, Osayi. Ọ do rinmwian wẹ ne irẹn ka rre emwa na nẹ, ovbi ẹghẹ kherhe, irẹn bu erha irẹn, emwi biẹ ọre ko ọghọ yi. Vbe owu imẹ na? Ẹ na. Ẹ, vbe owu imẹ na? Ẹ na ni. Go and call me that your friend. Ah. That's your boy. Ye daddy, vbe owu imẹ na? Ẹ ti mi ne water. Move, move, move. Odumakiti tie wẹ. Ẹ pa da wo sa. Kọ yi ma. Dabo. Awo wa ni. Dare. Wa tie wẹ abiọ. Iya. Pa ẹko nọ ọkpọkpa. Ah. Ẹ ya wẹ ne na ya ẹ. Oka ọvbọ, Osayi a tie mwẹ. Owo. Ukpogieva. Ya rere a i landlord ban. Erha mwẹ a wu nẹ. Will you shut up your mouth? Wẹ gu wan? Vbe wa wọ mwẹ. Gu ọmwa gbọn guan, ọdọ a guan yọ. Eya! Wọ sunu na yi? Ukpogieva ban. Ya rere a i landlord ban vbe erha mwẹ a wu nẹ. Rhunmwuda agbọn lọghọ ọmọdiọn kakabọ. Ena wẹ ta bibi la wa agbọn ya ma. Ọ si ẹre ne I na vbe a mu edobo mwẹ ke owa kpa. Ne I vbe mu iran diẹdian nẹ, a ke miẹn erha mwẹ wu. U mu edobo ẹre gbe a do wu. Epa, emwa na wa free. Vbe owu mẹ? Ah, vbene I ya mu edobo ni sẹ emwa na, egbe wa ọkhọ mwẹ. Vbe owu mẹ? Emwa ma. Edobo ọ gha la wẹ egbe. Ah, epa, ah, na gbogbo ni, nọ le mwẹ de wa vbe do deba ẹre. Ọ ma, daddy, ma wa gha nene idobo wan wan. Ọmọ kpọlọ sẹ o. Vbe nene idobo? Wẹ wa ku emu ya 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 nu. Wẹ sẹ. Ah. Ọ ma ti lo ẹfian ne erha mwẹ vbọ. Ne ukpogiẹ a rrọọ, u khian sẹtin erha mwẹ. Da ovbi ogbo sẹkẹlẹ wa vbe nọ vbene uwa vbe yi na. Emwi biẹ ruẹ, ẹ obọ gbe, ọmọ rhia, ẹgiẹgiẹ na wa ya viẹ ne uwa ladian owa na rre. Ẹghẹ zọ. Osayi, obọ ma suẹ. Okay, de obọ wẹ mẹ khian enjoy gbe uwẹ, de obọ wẹ mẹ khian enjoy gbe uwẹ, wẹ mẹ enjoy gbe, de obọ mẹ khian enjoy gbe uwẹ. Ku ruẹ. Okay, wẹ enjoy gbe mẹ ne ima na gba rrọọ kugbe na. Erha uwa sẹ. Oh, you shut up, man. Ah, epa. Oduma kpiti ọghọ ne ọ ru egbe. Are you stupid? Lare, my friend, I te wa rhan owa na. Wa rrie owa na, kene u viọ emwi ya viọ. Okay. Madam, as I'm sitting here right now, u wa kpaegbe nian. U rhie emwi wẹ wa ye okpia na kpa. Na mwẹ mwẹ kene. And you, u wa vbe a lele igue, of course you know, you are not my child. Wo ghi mwẹ nian. Baba, mẹ mwẹ kene imẹ rhie rhunmwuda mọ, landlord owa na wa wu nẹ. Shut up! Wa gbọta erha nu, epa u yo a miẹn, a la ọda okhian mwẹ. Ọ mi la ghe erha mwẹ ne ọ gu a ma. Ẹdẹ ọna kpa vbe miẹn, problem rrọọ. Madam, wa wo lele mwẹ. U disi, I lele uwẹ. Iya. Epa wẹ ne u rre emwi ne u lele mwẹ ban. Ọ ya wẹ mẹ nẹ. Ọ lele mu uwẹ, I lele uwẹ. A o kue gbọn ne boy na, ọ ma gbọn nọ. Iya wẹ wẹ ne ọvbokhan lele mwẹ ban. Awawa. Emwi ne ọ sọ obọ. Awawa ikue. Ije na sọ lele uwẹ ye. U gba wa wẹ, bẹ ra wẹ ne yu lele mwẹ. I ghi lele kẹ ye. Osayi wa ka. Iran mu wẹ ke a. Iji mẹ lele uwẹ. Iji mẹ lele uwẹ. Wẹ muẹ, wẹ gu wẹ muẹ. Uduakua. Can you imagine? Uduakua. Can you imagine? Oko wẹ ni na wẹ bọ ni o te ka mọ. So, u si lele. See right. See right. See right. See right. Igbera. Baba kita wa wẹ. See right. Ayo, ọdọ. Nene, ma kpa ma eva bọ. Owa mu ẹre, yọ tọrọ ya mu ẹre, yọ tọrọ ya mu ẹsi. Ọ ma kan mwẹ. Uzọla ọkpa ye na ni ke aro owa na, I ma miẹn Osayi. Lanu wa do rhie Osayi mẹ, wa rẹn ighẹ ọmọ ka wan emwa na. A gua kpẹlẹ biẹ, ọ kẹkẹ ne Osayi a lovbiẹ ke mwẹ, I ke biẹ, ne u lanu wa rhie Osayi mẹ. Vbene imẹ gu wẹ guan na, mẹ ma ya ru mẹ vbe eva kan Osayi, ke ẹdẹ ne a dee. Lahọ mẹ mwẹ, vbene imẹ ghi ghẹ ẹre na nian, ya do rhie igho nuẹn, mọ ne u gha rrie owa, ne u ya kpannẹ ẹko na. Rhunmwuda, mẹ khian sẹtin aro emwi ne Osayi ru ruẹn. Lahọ mẹ. Iye wa da yi vberriọ. Vbene uwa miẹn, vbene uwa zọ sẹ na, vbene uwa mu sẹ na. U rhie igho mẹ ne I ya kpannẹ ẹko. I tama igho wẹ gualọ. Osayi gualọ, ne I ya kpannẹ ẹko. A gha ru wẹ ra. Iye Osayi, Iye Osayi. Vbọghi, wa khian nian zẹ ya gualọ vbe uwẹ tie rre. Ne ọ do winna iwinna, ne ọ winna ghẹghẹ vbe egbe okhuo na, ne ọ do winna fo. U họn ẹmwẹ ne I tama wẹ na. Wẹ ne I ke tama uwa. Iyayi wa miẹn emwi ne uwa vbe uwẹ gualọ vbe egbe ukpakọn na kpe. Uwẹ ta nẹ, uwẹ khian kha wẹ rhunmwuda okhuo na mẹ na rhie oyi mẹ lẹ ya. Ukpa ọkpa ni wa mwẹ, ne I wa sẹ egbe ne wa wu yo vberriọ. I sẹtin egbe vberriọ, ọ lọghọ. Iye, ne uwa talọ na, mẹ rre ne uwa talọ. Emwi ne I gualọ wa ya rhie Osayi gu mwẹ. Uwa ma na ghi miẹn Osayi ghi rhie gu mwẹ. Erha, ọ ghi rhie ẹre. Ah, Udiyi. Ida. Udiyi. A miẹn sughunsughu mu suazẹn, ọkpa nọ. I vbe fi eni dọ vbe fi otọ dọ, ọ wa nẹ dọ ya ẹkpita wẹ, ugbo ne erha ọmwa gbe kẹ, ẹbu ọmwa gha mwa. Ugbo ne ọmọ vbe gbe kẹ, ẹ vbe bu ọmwa gha mwa. Egbe ọna mi, ọni mẹ. Eh? I gha guọghọ ọkhan. Epa ọghe ni khin. Ya, ẹ jẹ, jẹ, ya, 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 ya guọghọ awẹ. Wẹ wa. Wẹ lè sọ yín mẹsì egbe. Ah, ikue. Baba, wẹ rhie. Ọgbọ, ilé kele ye. Ye. Bàjẹ́. Ẹgẹ náà, ikpa ye wa lare. Ikpa ye wa lare o. Wa gbẹ náà. Ọmọ mo. Ose ovbi iye mwẹ. Ọbalegi nọ. Ivbi ẹvbo, uyọ ma khian ghele, ma mwẹ ọnrẹn, ma khian suẹn akpẹmwẹ ikpẹtakọn, ọtẹn mwẹ gua khian ru. Emi owo nẹ dia rrọọ ẹziakọn baba na wash wash, a wa vbe ọlọ hin. Akpan ni gie akọn HIV ne ọ rre ẹziakọn, a wa vbe ọlọ hin. Ọbalegi, wash wash. Emwi bun. Iye! Dọgẹ avbe na. Ọbalegi. Ọmọ mo se ovbi ẹvbo mwẹ. Wa la rre, wa la rre. Wa la rre. Ọmọ mo se ovbi ẹvbo mwẹ. Uyọ ma khian ghele dede o na ya gbọ. Ọmọ mo se ovbi ẹvbo mwẹ. Ọba kpita bakua. Ọbalegi na wa ya kpakọn nọ. Akpan ni gie akọn. Emwi kemwi ya fẹ. Ne ọ ghi rre ẹziakọn ne gie ọmwa gie vbe uwu ẹbu. Ọ wa kpẹ sẹsẹsẹ. Akọn mwẹ mwẹ, ma kpẹ. Akpan ni gie akọn, emwi ya fẹ. Akọn ne ghi lo. Akọn ne ọ mu otọ. Ọ wa kpẹ. A wa rhie ọtọn hin. Ọ wa kpẹ. Ọ kpe uyinmwẹ dan ne ọ rre uwu unu, ọ kpẹ hin. Ẹmwata. Ya. Wa ghe imẹ na la wa do kpẹ mẹ. Ah! Erha mi. Okhuo na. Wa yọ ke wa do sẹ nian. Ma mi wa, ma mi wa kẹghẹ ni a. Wọ́n ti lè pè akọn. Ọmọ 1200. 1200. Iya. Wa vbe kpẹ vbe 500 naira. Wa lahọ, wa vbe. Ọmọ mo se obi. Ọmọ wa lare, lare, lare do. Ini igho wa hẹn ya kpẹ sẹ, wa tama mwẹ. Ọ da rhie 1000 rre. Ẹhẹn, 1000. Yeah. Ọmọ ni ha 700 naira. Rhunmwuda okhan nọ. Ọmọ mo se obi yo mwẹ. Ọbalegi. Ọbalegi. Ọna udo ma khian vbe le. Adeghẹ ọ kpẹ, ọ wa huan, wa gha mose. Wẹ, ọ gha kpẹ nẹ, uwẹ khian ya gualọ emwa vbe viọ dẹ. Avbe dede uwa nọ rre igue, uwẹ khian fi ima rre igue. Avbe akọn ni taba mudia. Wa kpe wan mẹ. Ẹhẹn. E madam ghe wẹ, wẹ họn ẹn. Na khuẹ emwi. Akọn na khan wa. Bọ wẹ. Ẹ da wa. Yẹn. Fẹko nọ. Kí o. O se ne nọ. Wẹ ko. Madam, ẹ bọ mọ ye. Ziegbe, ziegbe. Tọbọ. Wẹ ko tuẹ nuẹn tuẹ yan mwẹ. Iye, wa ghe sagiẹn o. Wẹ na tuẹ na. Ọbalegi, emwi dan rre uwu unu ẹ, ẹ wọlọ ladian na. Wa ye ọke do kẹkẹ sẹ nian. Mẹ ma miẹn uwa kẹghẹ ne a dee. Uwẹ ti wa kọ ọkhan na wa. Iye ra mwẹ, ọ si ẹre na. Enu na ya wa rugbo egbe. Wa kọn Osanobua ma rere. Sayi, sayi dey 700. 1000. Iya, a ma ka vbe fẹ nẹ ban. Madam, tell me. No, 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 no. Madam, wa rhie ba ẹre. Ya kpa. Ẹ o, gie wa rhie ba ẹre. Make it 800. 700 naira. Nene ibiẹka, wa bẹghe vbe emwi. Wẹ na lele unu, uru ra rre. Ọ wẹ na wa rhovbiẹ mwẹ. Madam, ẹ tọ rhovbiẹ, rhie ba ẹre 800. Igho igue mwẹ, ọnii ọkpa igue mwẹ la. 800 o. Brother, I am no more here. Ya wẹ na kpa. Rankọ na. Ẹ ya mwẹ ta, ẹ ya mwẹ dọke ghẹ. Jegbe, tọ. Wẹ, ba gu nuẹn ihiwa. Ya mwẹ wẹ ra. Owẹ wọsẹ, 500 ye kpe vbọ. Osanobua. Osayi na wẹ ma nẹ. Ẹn, a wa rhie ukpẹdẹ na khian dee, ma ya vbe kan emwi ne ọ wẹ, emwi ne ọ wẹ ne ma rẹn. John. La rhie Osa yi rre odọ a. Ee. Ẹ vbe gualọ ọvbokhan na ghe nian. La wa miẹn Osayi a. Osayi. Ye vbe ọghe mwẹ, wẹ miẹn Osayi a? Ẹ ma wa gba rọ si unu ẹmwata. Wa miẹn Osayi yi ma. A wa ru pẹdẹ nọ ni ke gualọ, ma miẹn. Wa miẹn Osayi yi ma. Ye ghe gualọ ọvbokhan na ghe nian. Wa vbe ghe emwi ọkpa o. Ha? Erha ne ọ wa yan du mwẹ gan nian, wẹ ima miẹn Osayi rhie rre ne irẹn la owa. Ukpọmọ ọkpa ni wa vbe wa agbọn wa vbe mwẹ. Efọnkpẹrẹ, ogun efọnkpẹrẹ wẹ ma la vberriọ na fiẹ na. Ha? A wa rhurhu kpẹtẹ ne ọ khian dee ma miẹn ọmọ. Hey! Ẹ ghi ghẹ ye ọmọ dẹ Osanobua. Wa vbe ghe mwẹ o. Erha gbe wan. I miẹn owa la Osanobua. Osayi, vbọ ghi ne ọ rhie na? Ma wẹ sẹ owa nẹ. Ma vbe ne Osayi do gha nẹ ma evan. Ọ do gha nẹ ma Osayi na miẹn ghe te ọ mu Osayi ne ima mu mwẹ. I, wẹ mẹ nọ sunu. I, vbọ sunu? Osayi mu ẹko na do wẹ. I, a do wẹ Osayi wa ẹtin a mu ẹko na. Vbene Osayi zọ sẹ. Ọnii ọsẹ nọ na lẹ khian, ne I je na gualọ khian. Ọsẹ mwẹ, a ta deko la miẹn mẹ dẹ. Emwi iran khare. I, wẹ a je sukpa wẹ a? Ah, mẹ wa mu ka o. A miẹn egbe o. Dede mose obi ovẹ. Ọbalegi nọ. Ejọmọ mose obi ẹvbo mwẹ. Ọbalegi wash wash akọn, uyọ ma khian ghele. Akpewan. Ne oro na kọn gha mose. Ọkpita ba kua kpe Morocco. Yes, a kpe Morocco. Ọkpita mwẹ dan kua. Akọn nọ kaka ẹre. Akọn ne I ma. Akọn mwẹ mwẹ. Ọ wa kpe ya kua. Akpewan. Ọkpa ke Morocco, emwi kemwi ne ọ mu ya kua. Akọn mwẹ, Ọ wa kpe ma dan kọ. Ẹ kire o. Emwi ne ọ ma, ẹ ma ya sẹ edian. Akọn ma kpe, akọn ne ọ wu, akọn ne Itaba gbe, akọn ne Morocco gbe, unu ne ọ wia, unu ne gia wẹ ẹse ne ọmwa vbe wa guan, ikian ivẹ ladian, ẹ gia miẹn iwinna, eni ma kpe, do emọ rrọọ, iyobọ na, ẹ ma ru, gọọmẹnti ọ wa rhie ebe ne ima vbe Abuja, ẹ ma wa ya kpakọn khian. A i miẹn ne ima ru vbọ, ma kpakọn mwẹ mwẹ, akọn na i ghi lo, a kin zigha, ma wa kpe ya. Ma mwẹ ibasẹ ne ọ karriọ ba rhie ne ima, ne ima ya do ẹki na, te ima wẹ, ọ karriọ ba mu ima vbe ovbo, irẹn wẹ ne ima dee, ma do ru ẹse ne agbọn. Ọ wẹ irẹn gha rrie ẹvbo na, irẹn ma ho ne akọn do wia ye irẹn ru, ọ wẹ irẹn gualọ rhunmwuda ọna, ima ya kpe akẹn da rrọghẹ, ọ ye ima rre. A na de mọ rrọọ agbọn eso wẹ tobọ wẹ a kpe. Inu igho wẹ a kpe na kọn na? One two, bonanza nọ, one two. Ẹo, one seven na. Ẹ, ogia de ne one two. Ma tobọ ima rre. Oh. Uwa, 500 ẹ họn wa ya kpe kẹdẹ ra bi. Nọ na kẹ ya te one two nọ, one seven ma ya kpe. Ah! Madam, ive gbẹki. Ọ gha re 500 nọ ma kpe do ya fo nẹ. Vbene ọ ta ye nian, owẹ na wanrre, a na miẹn wẹ akọn. Ẹ, a i rhunmwuda ekhue fua. Ekhue fua, wa ẹ, yan ma te ye nuẹn. Akọn vbe ma, do wa kpe 500 ni tie ẹre ne uwa kpe. Igho ne uwa mu unu yi ni ọkpọlọ gbe. Ẹhẹn. Madam, ọ ma rhie six rre. Ọ ma na five wa ẹwẹ rre, wa khian. Madam, a guan vbe egbe kpa. Wa khian. Madam. Ọ ni igho lọghọ. Ee, ra fia bọ ga wẹ. Madam, rhunmwuda Osanobua ma na wẹ. Dọmwa ne ọ kpẹ, wẹ tobọ nọ abi. Sọ ẹ. Ẹsẹ ma, la ro vbe mwẹ. Ọbalegi nọ ga. Akpewan. Wa kọ vbe na. Ahan, koyọ. Do khian. Mọ rẹghe. Akọn. Erha mi. Madam. Ọ na wẹ vbe ve. Wẹ u. Madam. Ah, rhie ba ẹre la o. 1200 na. Do wa kpe ne uwa ẹwẹ rre. Ah, wa ta lọ gbe. Do wa kpe ne uwa kpe. Wa kpe wan mẹ. Ẹhẹn, okay. Ẹ si egbe. Wọ mọmọ. Ya. Imẹ. Ẹhẹn, a mọmọ wẹ hia. Gie, gie, gie kpẹ. Emwi ibiẹka ya ne ọ ma sẹ vbe wẹ, a kpe iran re. Ọ mobọ nọ ne uwẹ ma kpe akọn. Madam, owẹ ma mu egbe ne ọ kpakọn na. Ẹko. Ẹ tẹmwẹ vbo. Dayi. Ẹghẹ ne ọ ya lu unu ma ghi rre evba. Ẹsẹ na ma wẹ, I a rhie ikaki nọ. Ọ wa sẹ vberriọ nẹ. Mu ẹmwẹ. Madam, tota. Dayi. Madam. Madam, ẹguẹguan yi iwinna mwẹ na khin. Ẹ mu tama vbene u ya do ẹki hẹ. Ya gbe mọmọ wa. Madam, gẹgẹ. Ọkha, ọkha. Wa ẹko. Dayi, dayi. Ya, enough him. Wa ẹko. Enough him. Ẹko. Akira le kere ba udu a, udu a kpẹ yi. Gha kpẹ hin. Ọsẹ vberriọ ni nia. Tie, ọsẹ ni na mẹ. Ọkẹ 200, ma da gẹ kpẹ, gẹ kpẹ, gẹ kpẹ. Ọmọ igu wa. Ọmọ igu wa kpa. 500. 500. 500. Gẹgẹ. Ide. Iye. Madam, gun ẹkpẹ kọna. Ọsẹ, iran gbe mẹ ọmọ wa. Ọ na khuan kọnọ kpe. Righo mẹ, righo mẹ, righo mẹ. Ma gẹ wẹ. Wẹ sẹ. Ọmọ, wa wa khian, wa wa khian. Madam, ma ẹkpẹ fo. Ẹ wẹ, a khian. Irigho ne uwa nẹ. Wa khian o. Madam, wa sa kọn okhan na. Ẹ, si a e. Ọmọ mọ so, bi a wo mẹ. Gẹgẹ. Wa wẹ gbe se mọ na. Ọba lady. Wọ tie mẹ a? Eh? Wọ tie mẹ? Jaje emwi rhọkpa. Ne mẹ ma i guẹta. Ide ya ta. Oh. Ah. Do ma mu egbe. Ebuja ya ta, ya ta, ya ta ide. Wẹ guan nia. Okay. Iye emwi ne u gualọ nẹ, wa emwi ne u gualọ. Gua tie ABCD. ABCD? I gua tie o. Eghi mi na ye school, eh? Mo mu first because of man. Mo wa mu first, ọmwa ni emi rẹ, akwakwa, ọmwa ni a ma e bi ọe. Ọ do mi mẹ first, kpe vbo na. Tie ma mẹ ne u gu mwẹ danmwẹ. Eh? Tie nian. ABCD. Ọ ma i guẹ tie. Wọ wẹ tie, emwi tie, ya tie, ya tie. Tie nian, I make ni ye. A, B, C, D, E, F, G, W, X, Y, Z. I tie fo nẹ. Ọmọ mẹ wa pasẹ mwẹ a re, u pasẹ mwẹ a re. Ọma, no wahala. Ọma, ike ọ ya mudia, ike tie ABC to Z, ọma ke ọ ya mudia. No wahala sha, no wahala. Ẹ ma lọghọ gbe la kẹkide, ẹ ma la kẹkide. Wa do ba mwẹ ma. Ọmọ gha zuọ, ẹmwẹ vbe ibiọ ẹre, ezuọ ẹmwẹ ọkun. Unu nọ, ABC to Z, ọma ke ọ ya tie, unu ma pasẹ mwẹ a re, unu nọ, unu nọ. Okay, ọ ka ghi ma ni gualọ, ọ ka ghi ma ni gualọ. Zegbe kere a ti zegbe ne ọ ba gbe iwe mechanic, ọ kẹ ọ dọlọ imoto, iwe ne ọ mudia, dika khọ ọmwa nẹ, ya khọ ọmwa fo ne ọ do dọlọ imoto yi. Ire ọsẹ, nonsense. Emi owo dan rre ẹzi akọn, akọn ne ọ giẹn, akọn ne ọ wia, akọn ni kpe wọe. Ghọe, I taba a wu ya akọn, Ọbalegi wa khian ẹmwẹ. Emoroko a wu ya akọn, Ọbalegi wa khian ẹmwẹ. Uhiẹn ya sẹ egbe uyinmwẹ dan, te Ọbalegi kpẹ hin unu rre. Akinzigha, Ọkpakinzigha, akọn mwẹ nẹ, akọn ne ghi lo, akọn ni kpe wọ, akọn ne ọ suẹn obu nẹ, eya fẹfẹfẹ te wa kpe ya. Uhiẹn yi, ọ ka rrie ọba nọkhua, ọ rhie obọ yi ima eke. Ọ wẹ ima die ẹvbo na, ima do kpakin da dọghẹ. Ọ wẹ rhunmwuda rẹn gha rre, rẹn gha rre, akọn na dẹdẹ wo su irẹn yeye, ọ wẹ ọmwa ni. Ọfo. Rhunmwuda ọnii, imẹ ọnii rhọkpa sunu da wa. Rhie iwan yọ. Dede mose ovbi iye mwẹ. Ọbalegi. Ediọn mwa mose ovbi erha mwẹ. Ọbalegi. Sayi mose ovbi iye mwẹ. Ọbalegi. Ọbalegi na ima wa lo. Ọbalegi na. Ọmwa fo ne uwa wa lo. Wa vbe khian na ya kpe egbe ya. Ayo, ma ẹvbo ni ba re. Uyọ ma khian ghele. A miẹn emwi ne kpe. Ke na kpe uwu egbe ya. Ayo, a ma rhie bọ ni ni ma. Egbe. Avbe egbe ya. Ma kpe o, a miẹn emwi ne kpe. Ọkpe, ọkpe, ọkpe. Iye ọkpe. Ọkpe. Mẹ ọkpe gbe ya mẹ gualọ. Ẹ o, ẹ kpe gbe akọn kpakpe, akọn. Ọkpe. Ẹ o. Ọbalegi, akpe ene wana. Na kpe gbe ya. Àwa ya kpe gbe ya fẹfẹfẹ. Sokpan ọghan oye. Iya. I gha ha sa. Ẹ igho nọ. Lare ne u do ya kpẹ. Ya kpẹ wan mẹ. Kẹ, oru wọ ye o, ẹ ghe rhọkpa wẹ. Iye. Rhọkpa gha wẹ. Ẹhẹn, ye ke ye o. Wo wa na kpẹ. Adesuwa na kpẹ gbe. Lare mi. Osayi. OZ. Sayi. Ma gele emwi na ye OZ kha. Ọ ya kha. Ọzuọ nọkhua ne u ma kọn. Zẹ yọ, ọzuọ ne u ma kọn. Ya. Ya hu mi mẹ. Ighe nu ẹvbo. Iye sokpan na kpẹ. A kpẹ e. Igho a rre ban. Irẹn ke ne ọ la e, I gha gualọ ma miẹn owa vbọ ye. Hẹ. Ọbalegi, akọn ọkpa ya kpe, akọn ọkpa ọ kpe. Iye, imẹ vbene a wẹ na hẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Ikpa ye dẹghe iran nian, ya second iran. Ghe mwẹ, emwa ni khian khian vbe ne odẹ iran khian emwi ne a ya kpakọn khian. Ẹ na wẹ ne iran do kpẹ akọn ghẹ akọn, ẹ ma sẹ. Ọbalegi. Iye do! Erha uwẹ ya? U wa miẹn emwa ni khian vbe ore, u ma rẹn iran dẹ. E brush ọkpa ne iran ya kpẹ vbe akọn lele ya khian. Vbene a miẹn wa ghe emwi wa kia wẹ. Odẹ iye sẹ ọre kede na. A mu eso gha rrie hospital vbene ima ru ẹguan na. Ne iran ya kpẹ eso akọn. Vbene esagiẹn ya vẹ ẹko vbe unu ẹn, ọ wẹ ne irẹn ye gbe owa, esagiẹn ya ivun otọ. Iwu! Yo, balọ mwẹ o. Ẹdẹ ne I miẹn nene avbe ibiẹka dan ni, avbe ibiẹka ikpia dan ni. Ọ wẹ brush ni, enene Ọbalegi ma vbe wa tie ẹre. Ọ wẹ ọ gbe HIV, ọ wẹ ọ gbe stomach ulcer, ọ wẹ ọ gbe akpaligiakọn, avbe emianmwẹ ya, ọ wẹ ọ gbe ya. E brush ni ọkpa, eyan ya kpẹ vbe oya-akọn, ohan na gu ẹmwẹ na ya kpobọ akọn. Iwu, iwu na. Ẹ mu a rrie hospital vbene, wẹ ya yi igho vbe ọkhan ma mu HIV na. Ẹ o, I ma ya yi. Ẹ mu a rrie hospital na. Erha rre vbe uwẹ khian miẹn tama ẹn. I ma ghi rẹn. Wọ rẹn o. Ẹ o, I ma ghi rẹn. Wọ rẹn o. Brother, wẹ lare lahọ, wọ rẹn o, wọ rẹn o. Vbe khian ghi wẹ hẹ na lahọ. Vbene agbọn rra osẹ na, vbene agbọn rra osẹ na, a na ye mu uwa hu. Lahọ. Lahọ, wo, do rhie iyobọ mẹ. Lahọ. Gọmọ, ọmọ ite vbe do sẹ nian. La yẹn yeke. Iye kiro mẹ, erha ma de nọ. Iye ru owa o. Iye kiro mẹ. Iye ru owa. Iye kiro mẹ. Ah, baba, iye ru owa. Iye ru owa. Ọna Ibatokpia, Ibatokpia. Ibatokpia vbe onurho. Baba, lare iye ru owa. Baba, ghe Ibatokpia vbe onurho. Iye kiro na. Gẹ, baba, iye ru owa. Awo ni gburo na do ba wẹ. Wẹ ya tie wẹ da nọ, ya tie wẹ da nọ. Gẹdo fian na. Wa gbe mọ ro. De na fian vbọ yi. A fian ku ni na. Wẹ ma ho wẹ a kha mẹ, wẹ ma mẹ sobọ sian. Iya. Ẹ ya do ke na. Ogie mwẹ, wẹ mwẹ a ni tie wẹ da. Enu wa gba ru owa wa. A wo kha kpa nẹ, wẹ ne ọ do gun rẹn wẹ, ibẹd ni ẹ ghi ma. Dodo anybody you know. Kere no ro. Ẹ wẹ na kuro lẹga gbe. Ipa dọmọ. Ekuru a. Iye a na khin. Iye wẹ. Mẹ ọ tie ẹre na wẹ ne ọ do gun mwẹ dẹ ibẹd mwẹ. E capital nọ. Ẹ, wẹ. E capital khin. Ẹ, wẹ ya, wẹ capital, wẹ. Baba, ọ ghe nọ. Ọna ya nọ do khian na kpakọn. Ọbalegi. Fẹmọ wẹ. Ẹ kpe mwi nian, ẹ kpe. Ọbalegi. Dia nẹ. Ebe di gbẹrẹ capital khin. Iye wẹ ni do kpẹ. Iwẹ mi ọ gun mwẹ do vbe. Ẹhẹn. Isẹ vbe iran ma vbe sọ ne u ya winna vbo? Mẹ ọ wẹ ne ọ do ye obọ wẹ, egbe ne ọ ya ye obọ wẹ, ọ gu ẹsẹ ra nọ lu ehama. Kakabọ. Ye ne ọ khua. Ẹmwata gele nọ. Ihọn uso vbe owa mẹ te wẹ te ọ gbe iran ma ye obọ. Epa, epa. Wa dia yi. Wa ye obọ kan o. Wa di bọ na, wa je. Wa sẹ o. Ẹ wu eke wa vbe jọ na. Ha? Ne I ya winna nọ, ne I ya winna nọ. Una ke wu. Wa na khulo gine egbe tu jọle bed yi. Awa ma. Ezipẹ ke. Baba, vbe ghe ezipẹ. Awa ma. Ah. Ye nọ khua. Ah, bros, iyobọ ye. Ọna ovbi ọkhan. Iyobọ yọ ẹkun rẹ, wa iyobọ kan o. Iye wo ni wa iyobọ kan mwẹ. Hello. Inspector Imagbe ni hin. Ah, ye. Epa, la ma sọ police. Iya, mẹ gha mọ police tia. La ke boys eva wa bu mwẹ, boys wẹ eva, wa dian bu mwẹ, bu mwẹ a do wu ye mwẹ, do wu ye mwẹ baba na. A miẹn ghi rre owa, wa, wa ta yu rọ na. Iran wẹ mẹ ghi wo wẹ rre owa. No wahala. Wẹ ma trust me. Agbọn. Agbọn. Hey! Wo wa ti package vbe nana? Iye. Agba! Iye. Ọga o. Hey! Wẹ ma, ọmọ wẹ ti wa package wẹ na. Ah, I gha dia agbọn arria vbe, eh? Erha ne ọ biẹ evba na, ẹ biẹ evba arria vbe. Ah, erha mwẹ ye obọ mu ebọ gbe. Eh? Aja! Daddy, wẹ miẹn na ne uwẹ ya winna slow. Agba! Ya drive slow. Erha ya. Eh? Miẹn, ọna sẹ, mẹ a rhie igho na ya fẹ a gualọ mwẹ. Imẹ ya ne uwẹ nian. A gualọ mwẹ vbe a rhie igho na hia miẹn. Ọkọ mwẹ, iwọ na sọ mwẹ luo. Miẹn, miẹn. Ọ ma yi mwẹ ẹghẹ ne a ya lele. Gba. Meanwhile, ẹ ya mi Meri. Eh? Meri rre owa. Ẹ wẹ rre owa. Ọ wẹ ne I khama irẹn rre owa. Ọ wẹ ne uwẹ khama irẹn rre owa. Ọ wẹ ne I khama irẹn rre owa. Gu mwẹ a khian ne I ya miẹn Meri rre, eh? Gu mwẹ ya miẹn Meri. Gu mwẹ ya check ẹguẹn, confirm, confirm. Ẹ gberra mwa. Daddy, a i miẹn ẹghẹ ne u ya ku. Ẹ gberra mwa na. Daddy. I vbe rhie igho nuẹn nẹ. U gha move gberra mwa ni, I move wẹ. Wa mudia, ide. Mary! Mary! Ọ wẹ ne I khama ruẹ wẹ, egbe mu mwẹ mwẹ orhunmwu, irẹn rre owa. Eh? Gu mwẹ rrie evba nian. Wẹ tete yo. Girlfriend mwẹ nọ gu mwẹ a khian. Irẹn ghi mu gie uwẹ nẹ wẹ a rrie owa. Eh. Ọ ma wẹ imẹ rre ni bu ẹre ne I khama ẹre wẹ. A rrie owa. Okhuo de na, okhuo de na, okhuo de na. Mary! Mary, larre okhuo de na. Larre okhuo de na, okhuo de na. Larre okhuo rre. Mary, so wẹ rre owa na khama daddy, wẹ na khama imẹ wẹ rre owa? Eh, te I gha vbiẹ. Te u gha vbiẹ? U yi ukpo vbiẹ? Ọ wa yi ku, ọ wa yi ku. I, ọ yi ku. Baby o, ani hin. Uyi. Once. Bóyá fa na wa kọlọ kan. Wọ́n wẹ̀ wọ́n náà yìí. Ó dó mi ma. Ẹ girlfriend mi na hin. Bẹ́ẹ̀ kì í kí ládé náà wọ́wọ́ ìyàwó náà. Ẹ gẹ̀ mẹ́nu. Ẹ girlfriend mi na. Uyi. Uyi. Ọna ẹgẹ ni mẹ ka mo mi ari. Mi ari. A girl na here for a very long time. She has been my girl. Tu mẹ mẹ. Wẹ so, ma te ni ẹ ma mẹ na. Ani mẹ mẹ. No, jẹ́ tèmi kẹ́ ma mẹ vbiẹ. Uyi, girlfriend mẹ. Gàdó dọ́ wẹ́ wẹ́ mẹ mẹ. Wẹ́ wẹ́ girlfriend wẹ. Two kiss am. Two kiss am. Wẹ so, girlfriend wẹ. Wẹ mẹ kí a rí ma na. Ọ wí mẹ yìí na kí ọ wí mẹ. Ọkpẹ nọ ke a vbiẹ, ọkpẹ nọ ke a vbiẹ. Tàbí ẹnu wọn ni a. Wẹ rre jẹgẹ. Ne uwẹ na rre vbe asọn ni, mọ bọ wẹ sẹ. Iran rre yẹn ka bọ kpẹ dian. Jọba kunu ẹ. Ẹ wẹ sa na. Uyi. Na rhie ẹghẹ mẹ disturb mẹ na o. Ne imẹ rhie ẹghẹ ne uwẹ? Yes. Tukiza. Yeah. Uwa mwẹ na khin na o. Uyi, e girlfriend mẹ. Wait, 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 wait. Ipa mi, e girlfriend mẹ ni a rhie. Ọni ọkpa wẹ de bọka udu, udu ẹ ma, udu ẹ gbegbegbe. Wẹ họn. Ẹ yo bọka udu, udu ẹ ma. Wẹ zua. Are you mad? Uyi, e girlfriend mẹ. Aki a o ya gba girlfriend wẹ wẹ mẹ. Uyi, e girlfriend mẹ. Ẹ wẹ wẹ, no look your chest o, boy. Uwa gbinna. No look your chest o. Okhuo de na, uwa gbinna. Uyi. Uyi. Hey, no dey palm me, girl, no dey touch me. Ọna, igbinna, ọna eku. Get it. Uyi, tuorre. Tuorre mẹ. Mudia, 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 mudia. Mudia, owera mwẹ na. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Owera mwẹ, rule number one. Uwẹ rhie ẹghẹ mẹ. Forget. Uyi. Ẹhẹn. Viọ nọ khuẹrhẹ, viọ nọ khuẹrhẹ. Uyi. Okhuo de na. Uyi. Oluwa lọ wẹ. Wa ẹ sẹ sẹgẹ yọn kpọn na. Uyi. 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 Yes. Forget it. Uyi. Wa ẹ sẹ yọ. Ya ti wele wele. Ya gbe sẹgẹ wẹ kua. Uyi, ya gbe sẹgẹ wẹ kua. Uyi. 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 Ya gbe sẹgẹ kua. Ya gbe sẹgẹ. Mẹ. Mudia, mudia, mudia. Mẹ. Uyi. I will kill you. I go, Uyi. I go murder you, Igboa. Wẹ, Igboa. Uyi. Ya Igboa ni yọ. Yes. Imẹgbe. Enu viọ rre gbe. Uyi! Uyi! U mudia hẹn mwẹ. Mary! Mary! Olakpa! Hold it there. Kí ló kó jàmbá? Wa tie ladian o, wa tie ladian, wa tie ladian. Iya, Mister Wadia, uwẹ a ghi go yi na. I ma wa ya kpa ye office rre si, ma ya kpa station rre si, u go lele ima dee. Lare ekhue rre uwa ua. Ọvbokhan mwẹ gold necklace ọghẹ, a guan kan na. Lẹdẹ ne ekhue mu vbe ba vbọ ni. Ẹmwẹ gold necklace a ta na. Ẹ yo gu ẹ guan. Iwinna ima, ẹ i ma do vbe emwa, ima lele a dee, ima do vbe iwinna ima mwa. Uwa ẹko ye ugbe eva gu mu, ima ke iwinna ima fo. Wẹ ni hire. Officer, vbọ sunu? Madam, Mister Wadia, ọ do report vbe station ma wẹ. One of your girls, ọ do e necklace ọghe ọvbokhan irẹn rrie. Yes. Ẹ i DPO na gi ima dee ne ima do arrest the girl rre. Mẹ te wẹ ọvbehe nọ ban, ẹ na te wa ya de fian wan. Sileskodo. Epa. E girl ne ọ do necklace ọwẹ rre wẹ họn. Yes. E Ruth ọ ni, e Ruth. Erriọ vbe gbe statement, ọ wẹ Ruth. E gold necklace ọghe ọvbokhan mẹ ọ durrie. Ọmọ, ya te e Ruth ko. Eko ẹ dẹ mu. E girl da gha ọmọ mẹ. Epa o. Iran nọ wọ takpa. Ẹghẹ na do gold ni, owa na do ẹre, emwa na do ẹre. Emwa na nọ, emwa na wa nọ. Iye, Mister Wadia, ọni rhie ma wẹ te uwẹ do gha vbe owa igbe a gia. Kakabọ, ẹdẹdẹ gbọ ya rre. Ẹ, ọni a ta na. Ẹmwẹ gold necklace ọghe ọvbokhan mẹ, ẹ a wa ta na. Ẹ na mu ọvbokhan mẹ, ẹ wọ wẹ gold necklace. Ekhue zẹdẹ rua okpia. Ẹ gold ọvbokhan mẹ. Àwọn ẹlẹpẹ ń mọ wa gùn. Ruth. Madam. Okpia na rrie police rre. Ọ wẹ u do irẹn gold necklace rrie. I ma do gold rrie o. U do ẹre rrie. U do ẹre rrie. U do gold necklace ọghe ọvbokhan mẹ rrie. U do ẹre rrie. Irua, irua, imẹ mi ta. Wọ́n ni mo na ka wi yan na nọ. Ọ ha gbọdọ bọda mwẹ. Uwẹ rrie police do ya mu mẹ wẹ u do gold wẹ. U do ẹre rrie, gold ọvbokhan mẹ. Wẹ mẹ nọ imẹ ya rrie ẹre. Imẹ. Officer, igba uzọla, ọ ya rre do ya lovbiẹ kevbe emwa, ẹ a sa mẹ. 4,000 naira, ọ mwẹ mwẹ re. Iba wẹ ra? Ẹ i gha ta na, ẹmwẹ gold necklace ọghe ọvbokhan mwẹ, ẹ a ta na. Mister Wadia, ekhue zẹdẹ rua o, a wa lalọ a o. So, a u kun ẹwẹ vbe ru. Wọ vbe ukun, wọ vbe ya rre police. Wẹ ghi khama ọvbokhan mwẹ. Wẹ ghi khama ọvbokhan mwẹ. Mister Wadia. Gold ọvbokhan mwẹ, I khama ẹwu mẹ nọ ra. Oṣe free, 4,000. Ẹ dẹdẹ gbe udo, udo awọ ọghọ ẹ. Wọ yan ẹ. Gold ọvbokhan nọ. Ẹ rhie gold ọvbokhan mwẹ mẹ. Okay. Fine. Ọ wa ma, Oshofi. Officer. Ugbẹn vbe a miẹn wẹ ọvbokhan irẹn ọ yan gold ni, ẹmwẹ na ẹ fo ma, a ya ta fo vbe station. Ọvbokhan ni, I ho ne ọ rre station, ne ọ gu ima rre station, a ke ta ẹmwẹ ni. Ọ vbe ta ẹsẹ vberriọ wẹ, mẹ rhie sẹ ọvbokhan irẹn vbe bẹghe. Oghe nọ. A wa lalọ a o. Corporal. Yes, sir. Mẹ ma wẹ. Wẹ emwi oya na ghẹ iyẹn owiẹ ẹghẹ na, ọga gi ima dee, DPO gi ima dee emwa ba. Vbe a ghi do ru ighẹ rre? Sir, a DPO gi ima, sir. Shut up your mouth! Yes, sir. Lare, Mister Wadia, you are under arrest. Ne u na ye officer uhunmwu gbe ovẹn gha die emwa. Wẹ emwi ne I kha ya? Corporal! Sir! Arrest this man! Yes, sir! Mudia nẹ, ọ ma sẹ vberriọ nọ, wa dia fẹko ta ẹmwẹ na vbe emwa na, wa dia sẹtin vbe emwa na nian. Officer, I kue na arrest man na. Rhunmwuda ọmwa a sẹ emwa na nẹ, te ọ gha sa. Ọ wa ha ẹse. Igho mẹ! Igho mẹ! Igho mẹ! Igho mẹ! Officer, u ma fọ nian. Wa ha ẹ! Bọla khuẹ mẹ te. Efa na te. Vbe irẹn mwẹ na, ẹdẹkẹdẹ do gbe ima miẹn ọnrẹn. I wa viẹ nẹ ẹdẹgbe. Ena wẹ iye mwẹ ọ do egbe ẹki na. Ah, iye uwẹ, uwẹ ọ do egbe ẹki na. Ẹ ta owẹ ma mẹ vbe. Ya mu ẹgbẹdin vbe iyeke owa. Ya mu ẹgbẹdin ne u do viẹ vuọn rẹn. Evba ya na ẹ gu wa mẹ vbe evba. Ẹmwata. Wẹ wẹ Adesuwa. Erha dia do tota. Iye, what are you trying to do? Kí ni wẹ tama ima na? Wẹ tama ima vbene ima ya rre emwa na na nian. De emwi ọkpa ne u gualọ vbe ẹdẹ agbọn wẹ na ne ima ma ru nuẹn? Nọ mwẹ. Igho nua. Ẹmwata. Evbare nua. A ru sẹ ma mu doctor ne ọ gha gba ọghe wẹ owiẹ ota ẹdẹgbegbe ya fẹfẹfẹ. Wẹ sẹ. U na wẹ ne ima suẹ. Ne ọ ya kpukpa kọnmwi ọkhan kherhe, vbe ogiavan gie owo. Yẹ iye, vbene uwẹ khian ma sẹ na, eban wẹ uwẹ ye gualọ ovbi ọkhan ne u khian lele. Eban wẹ uwẹ a ye rọnmwẹ ọdọ. De te uwa rere, wa rere tama ima. Vbene erha ima wa wu ni na wa gualọ ọdọ wa rhie nuẹn ne uwọnmwẹ, ne egbe mẹ ke na ọ khin ima. A wa khama egbe, egbe iru emwi ne ọ khẹke, a fọn obọ ẹre nuẹn, ọ gha khian. Iye, iye, uwẹ ọvbọ na. Ọmwẹmwẹ ne ọ ma ẹre, ọ na ma yeye. Ọni sẹ ne uwẹ wẹ. Ne uwa ta na rhọkpa odẹ. Ne uwa ta na rhọkpa odẹ. Wa ya rhie ladian. Emianmwẹ oya, ekhue zẹdẹ muẹn yeye. Wa ya rhie gun mwẹ. Anihi. Wa ma na rhie ẹre. Wa miẹn ikun emwi vbe otọ. Wa miẹn ikun emwi. Wa wu. Ma wa mu egbe, ma wa ya he wẹ zẹ. Erriọ sẹ. Erha ima wu ma ye hẹ. Ma sẹtin he wẹ. Ẹo, de emwi ọkpa ne ima ma ru, ne u miẹn eke na mwẹ ọghọghọ. U na wẹ ẹo. Eve ne uwẹ ma viẹ vbe erha imẹ rre agbọn. Eve ne u ma viẹ vbe ukpo, u te do biẹ ne ma ya fẹfẹfẹ ne erha mwẹ. Wẹ na ya viẹ ma ovbi ọkhan kherhe gẹgẹgẹgẹgẹ. Ye mwẹ na tie, ẹo, iye, iye, uwẹ so imẹ, ẹhẹ, kọ imẹ. Mẹ wẹ a gui, I wa wu, iye. Ẹ kha be, ovbi ẹghẹ ne ọ ma kpẹgbe na, wẹ emwi ne ọ rhie khẹ ruẹn, emwi ne ọ rhie khẹ ruẹn. Ya de packet sugar rre, wa viọ iran, u ya wọn obọ ọkpa vbe gari. Asẹkpọ wẹ ọnii ghi vbe rhiẹnrhiẹn, I na do wọn guẹ, u na ye fọkọ na, u na wọn gari ọkpa. Ọnii ma ye vbe suẹ. Ah, iye, wẹ ọvbọrọ na. Imade, u ma khuo vbe owa. Wẹ mwẹ ọdọ. Evba ni ọ wu yi. Ama, wa wẹ sẹ. Iye uwẹ ọvbọ na. Vbene I wẹ nẹ wẹ sẹ ye. Wẹ mwẹ ọdọ. Evba ne ọ khian wu yi. Wa wẹ. Ọmọ ne ọ wẹ ni ẹ lori ẹni, ẹ miẹn ọni ẹni ọ te ya wu. Ọni sẹ ne u ta ta, ọ wẹ tua gbe. Ọ wẹ tua gbe. Ọmọ gha zuọ, ẹmwẹ vbe ibiọ ẹre, ezuọ ẹmwẹ ọkhun, wa sẹ aye nọ ye. Ọzuọ, ọzuọ, ẹmwẹ vbe na mu yọ. U ma dẹdẹ rhie yi, u ghẹ te mẹ baba sọnọ. Ya fẹko guan, u te mwẹ ladian. Mẹ vbe a fẹko te kọ rhie. Wẹ vbe ovbi uwẹ nẹ? Wow. Esa join ma flow with me. Vbene ọ ya ru, ẹ flow. Atiku rẹn ẹghẹ ni, ovbi igbo ne ọ gha rre owa erha. Wọn zọ nian, ne ọ gha rre owa erha. Ọ gha rre owa erha. Ẹhẹn. Ne ọ gha mu bread nu ni. Ẹhẹn, ẹhẹn. Uzọ khian yan mu na. Na nẹ. U ya tama imẹ na re. Imẹ, I mwẹ obọ vbọ. I ma ọkpa ma eva vbọ ni. Egbe ne uwẹ ta na, mẹ mwẹ ọgha vbọ. Ọ ye mianmian egbe kakabọ ruẹ, gbe wẹ a mianmian nẹ. ye egbe rre ese, a miẹn khian rhe mu gie werriegbe, vbene I ye fẹ ẹko ta na nian, owẹ a họn, wẹ ọnrẹn. A wa ẹko zẹ vbe oba nian, owẹ na khuẹ fiu, a wa rhie imoto, a rhie gie erha. Ovbi igbo wa ye rre do nọ kie bread. U vbe suẹn o. Ọnii wa do wẹ ne ogia sa do a tama. No, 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 ọ vbe suẹn yi. Usọ na, wẹ ma miẹn ya wẹ vbiẹ. Ekuku wa va nọ. Wọ sẹ ne I khian na va nọ, ẹn, wẹ tama imẹ na. Ọ vbe igbo yan mọ wọ yan owẹ nọ. Te uwẹ ghi mianmian ọtuẹn ne ọ wu ukpo eva ne ọ gberra. I ru emwi ẹnrẹn, ọ khọghọ ovbi uwẹ na. Ọtuẹn ni, ẹ ọmọ na ya khọ. Ọnii ọtẹn mẹ. Ibo eva rrọọ. Ọtẹn mẹ ọmọ ẹko ne uwẹ a? Wẹ ọmọ ẹko mẹ, ọtọtuẹn nọ. Okhuo na ma unu tọ. Ọtẹn mẹ ne ọ wu ukpo eva ne ọ gberra, ọ ma he kẹkẹ. Ẹ wa ya va egbe rrie oghe kpakpa ẹre. Wẹ mẹ mẹ ọmọ ma kherha, ọ khin ye. Wẹ ọ ma khuo na khọ tuẹn. Oko, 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 oko. Wa ghe o, wa ghe, wa ghe, wa ghe, wa ghe, wa ghe. Iye, ya wu wa wu. Unu ko tu na. Vbene I de mu sẹ na, ọ ma sẹ ne okpia vbe okhuo ya la owa. Ne uwa eva ya rhie ẹwẹ yan ẹwẹ, ne uwa ẹko vbe emwa ne uwa ya biẹ ọmọ ne ọ maa. Ọ wa eva na rre evba, de iyọkpa ne uwa ghi zẹ vbe asọn na? De iyọkpa ne uwa zẹ vbe ogie asọn na, ne ọ ma gie uwa zẹ vbe avan? Ẹn? Egbe wọ wẹ nẹ a? A wẹ fian nẹ. A ma biọ, ọ zuọ, ẹ u khin. Ihue ne u wia vbe egbe ẹre. Fuẹn! Ihue ya gie wa sẹ unu mwẹ ne ya rhie evbare. I claim ẹ nẹ. You see, ma vbe ọvbokhan na, I sa give my flow say, oh, mu ọmọ na gie uzọ. La ọnii sẹ nẹ mwẹ. Ọnii sẹ. Evba ne ima ya miẹn vbe unu mwẹ. Lare gun tama ruẹ. Zẹ gie rhie obọ lele. Ọ gha kọ ọzọ ya kpa rrie ọlu. Ọlu rre egbe, a i miẹn otọ ọmọ na. Vbene ọ wa yi ra te ne ọ wa yi khin bread vbe ẹdẹ uwa nian, u vbe return ẹ back to the owner. Uta na, asọn, uta vbe akhuan, I ma rẹn otọ, wẹ, wọ yan mọ. Okay. Uwa ma rẹn wa khian mu wẹ gie na. Wẹ wọ biẹ mwẹ, wọ biẹ mwẹ, ma wa ni khian mu. Ẹ, wa mu gie government, government da koko mwẹ. Ọ da mwẹ unu, ma rẹn ne gbe uwẹ. I wẹ ne I khama wẹ wẹ, ẹ government ọ biọ, ẹ ma rẹn government. Erha na, iran biọ. Ẹ ma rẹn ne gbe uwẹ. This man to man. Èyí ni ká máa wẹ̀ ẹ. Wẹ la wẹ, wẹ la wẹ guan ovbi Aleke ni tuẹn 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 uvie zẹ vbe ọvbokhuo ogieva. De irẹn do a biẹ nẹ ne uwẹ, irẹn do a suẹn vbe ekene iye mẹ na stop. Sisi egbe wọ ni nẹ. Ọ ghi rẹn gha khia, khian uwẹ ma khia wẹ. Odumakputi. Iyọ. Kedikọdu. Ọdunma. Ẹ mu yan mu. Ihun ni mẹ wa họn ni. Zọmẹ na, zọmẹ ghi họn. Mẹ ne si ghe imọ yan mu. Ẹ na mẹ Oduma. Ẹhẹn, ọ dị mma nia, ọ dị mma. Ọ dị mma. Bia kine kinji, ọ dị mma. Ah. A wẹ na do gu ẹzi o, wa vbe mwẹ yọ. Oko, oko, oko. Mary. Oko, oko, oko. Kojo. Kojo. Hey. Oh. Orinmwẹ nọ, mọ biẹ. Ah? Wọ biẹ? A khuẹ khian. Nọ ba tu lẹ ye wẹ. A khuẹ khian. Mary, tọtọ gie gbe. Uwẹ ya kha mẹ wẹ, wẹ ma mẹ gha mwa vbe ẹghẹ ni. Ẹko mwẹ gha rre uki nẹ. Ẹmwata. Mẹ wa mwa o. Mọ biẹ o. Vbene uwa mu sẹsẹ. Vbene uwẹ zọ sẹ. Ọ biẹ mẹ double. Ah? A họn wẹ, vbene uwẹ biẹ na. Wẹ ọ rhie imoto ye obọ. Ọ ma na ti de jeep, a ye miẹn Benz 190 or Golf. Ku wẹ kọmọ, ọ je ugbo vẹ khian. Muzi. Ah, you fall my hand. Mary, u mwẹ tama wẹ. Emwi ya, avbe emwi ya fẹ ne ima gha ru ni, eni vbe gberra nẹ. Emwi ya mwẹ gọ ẹre. Họn, levba sẹ evba, mẹ ghi vbe ibiẹka vberriọ. Họn, ghe wẹ nian. Lahọ, ọse mwẹ, ya zọ ivbi iro. Ne uwẹ vbe gualọ ọdọ mwẹ, ọkhọ ma mwẹ igho, egbe akhuẹ ọ vbe do a mwẹ. La wo wo. Jesu wa emwi dan, ibiẹka okpia ne mwẹ igho, ọ i sẹ egbe rrọọ ni rre. Larre o, okue ye ye rre, ima ya suẹn hẹ, Lagos to Abuja, ẹne ma ya make igho hẹ, a họn ibiẹka okpia ne mwẹ igho, u gbe mu yi. Hai! Wẹ gbe imẹ. La wo wo, sẹ ne I ya re. Wẹ ma emwi ne ọ sunu. Ọ sunu. Ẹbẹ te wu. Ọ mu gie ẹgbẹ na wu. Ọmọ erha ni ye yi sẹ nian. Ma ya kpa ru ye ya ru emwi ya kugbe. Ẹ na wo nian. Ẹbẹ te wu. Ọ ku nẹ nian. So sad. Ẹ na mẹ ta. Ne ọ ra agbọn rhie agbọn wa wu nẹ. Rhie agbọn. Mẹ ghe wẹ nian. Mẹ zẹ rhie agbọn, mẹ ghe ne rhie awọn dọ. A mẹ i vbe wu. Ẹ vbe da mwẹ egbe vbe a wu. Da rhie agbọn mwẹ ne ọ khọn mwẹ. Ha? Yare, ebo ya kpitan wẹ life begins at 40. Unu gbe ma ye na. By December, I get 37 years. Ẹghẹ even 3 years, I ha enjoy egbe mwẹ. Mary, wẹ kue mu ghe egbe ne u ya gha ruẹ. A ho ya gbẹn ne evi nẹ, ma dẹghẹ. Oko, ọ gbẹn mẹ ne evi yi. Ọ gbẹn ne evi nẹ. Life begins at 40, wẹ họn. 40 kpa eke a zi ọdọ. Ẹghẹ na, ya ha vbe bọ wọn dọ. Vbe ne gbe ọkhọ. The big men ye. Mẹ moto. Ah. Ọ ma ti de less, ọ ti de vbe ne jeep ye ya manage. Mary, ọ na rhie ma mwẹ wẹ, u ma mu egbe ne uwa ya fi werriẹ. Lahọ, a wa mwẹ ya ke iwinna rre nẹ. Wẹ ọnrẹn o, a rhie agbọn wẹ khian. Imẹ a rhie agbọn, vbe na rhie agbọn, khian wọn do kpẹ ne gbe ọkhọ mẹ khian ọnrẹn. Ne ọ mwẹ igho, ne ọ lu igho. Ẹ, gbe ma ọkhọ ne mwẹ moto. Àwọn esi ọnii rre, ọ vbe mẹ dọgbọ. Sarume, ẹ jẹ wa ti wa rhie efa gie mẹ vberriọ ni. Sarume, udu ọ khian gbu ẹ, I ma ka khama ruẹ efa la ruẹ egbe. Ah, Sarume, u rhie efa gu mẹ. Ma wa kpa nẹ vbe owa. I tu wa khian gu ẹ. Sarume, Sarume, na wa nọ wẹ ne kọ na nuẹn. Ya mu egbe oghẹ ni gudọ. Iye mi, I wa wu. Ọkhan na gbe muan. Iye, ya tama erha mwẹ iye mwẹ vbe owa. I do rhie wẹ ke egbe mu ẹko, I wẹ da ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn. Uguan, I wẹ da ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn ọkhan na. Uguan, ẹgiẹgiẹ wa ta. Sarume, ghẹ ẹhun ẹrukhe. Isan ẹrukhe to wia. Ne imẹ gu ẹre nọ khin. Vbene imẹ mudia ne uwẹ sẹ, u ya khian ọmwa ne agbọn vbe agbọn ne u rre na, na wẹ ẹre ọghe ẹko ẹre ọ khian ya mu. De evbare ọkpa ne u ma miẹn vbe owa na? De eke ọkpa ne obọ wẹ de kan vbe owa na? Na na miẹn wẹ orhiẹnrhiẹn ọvbehe na ya bẹghe ọnii wẹ. Mẹ ma ka khama uwẹ wẹ ọkhan na mu egbe oghẹ nẹ. Vbe ẹdẹ ne I bẹghe ẹghẹ ọ viọ emwi na na ye izabọ na. Ẹ ti mẹ ọghe ikuọ ye. Ikuọ ye. Igho ne imẹ zẹ ne uwẹ vbe school vbe owa na. Ọ sẹ ne imẹ zẹ ne ovbi mẹ ima. Egbe wo vbe mẹ emwi ne ọ khan na wẹ na ru ye ne u ma ru nene. Ne u miẹn ke na khian ọmwa vbe agbọn. Ne u miẹn ke na khian ọkha, ne u miẹn ke na khian oloko. Na wẹ ẹro. Sokpan orhiẹnrhiẹn ọvbehe ne u bẹghe vbe ore, u rhie ọe nẹ. Emwi ọkpa ta vbe wẹ, imẹ i do a nẹ egbe mwẹ ọta wẹ, de emwi, de wa gele ru wa, wa khin vbe owa na. De emwi ne u ru vbe owa na, vbe ọ da wẹ ye owa na. Mẹ ma bẹghe iyobọ ọkpa ne u ye vbe owa na. Eno wa rhie mẹ ekhọe nian wẹ, u wa rre emwi, wa la owa vba ni, emwi ne uwa rẹn ghe ọ wẹ. Kudẹ, u wa rrọọ nian, u kpa. Iya, de nọ ni vbe khin vbe ovbi iye vbe nọ. Ẹ na wẹ nọ emwi ne ọ wan na. Iya. Nọ, emwi ma emwi wẹ. Ovbi, iwẹ ne ọ rre emwi nọkpa. Iya, ne ọ gha ghi mu ẹko. Ẹ vbe na hin wẹ, a hian gha ta. Nọkpa ne ọ bu ọmwa ne ọ mu ẹko nẹ, a hian, ọnii ọ hian ya solve the problem ya. Mu a wa ya. Gbẹghe, nene emwi nọ hanmwa vbe uwẹ kuẹ. Ma bẹghe okhuo ye okhuo rre uwẹ kuẹ. Ọmọ kherhe ne ọ i wa dia agbọn, a ma emwi ne ọ khighe ọ lẹ rre uwẹ kuẹ. Ha? Ọna ma, ọna sa agbọn ma na rhuan, a ma emwi ne ọ biẹ si gie nian. Wẹ ne ọ rre emwi ne ọ mu gie, ne emwi biẹ, a biẹ ọna yi mọ wa. Nene. Vbe a khian khu a rrie? Iya, ọ ma bu awowa, ọ bu emwi biẹ. Imọ mu eko nian, she better lives. Ẹn. She better lives. Do bẹghe wẹ nian. I ma ka khama ruẹ, ọ wọ ọkpa ruẹn. Ọ wọ ọnrẹn nian. Ne irẹn ru na, ọsẹ vbe ne iye uwẹ wa. Ne iye uwẹ do ma sọnnọ na. Ha? Ne iye uwẹ na kpe fififi, ibiẹka ikpia hia lele ọre khian. Ekhue ma mu ẹmwẹ vbe ọduẹ. Ha? A, ọ gbe iye uwẹ wa nẹ. Ọ wẹ nẹ lẹ eke ne ọ ye rre nẹ. Lare uki ọkpa. Wa a kha gualọ ya ni gbe. Enu gualọ mu. Ne I yi mwẹ do, isi aro khan na, ne ima de gbe wan, finish. Kuyọ. I ma kpẹ gbe. Ẹ o, ma kpẹ. Ẹhẹn. Ra, iwinna ruẹ i ye. Vbene I ta ni, ọna gha vbe akhuẹ, evba akhuẹ do ni, a i gie fo vbọ, ọ te fo, u do vbe, u vbe ya rọ kugbe. Ọnii ne ọ te kan wa dẹ ẹbun ne rere fo, wẹ a khama khian kpa. A khama khian kpa. Ẹ ma kpa na. U dẹ ne ọ bun. Ma. Ọnana, ne I ye ru ne ikhuo ne ọ fua ya gbalọ na, u tuẹ ye uwu, u ya wo, u rọ kugbe, u ya wo. Iwo ni ya wo. Ẹhẹn, u ya wo. Ọna vbọ, ne I ye ne ikhuo ya gbalọ na, epa na, na gbe ya ro, u tuẹ ye uwu, u vbe fọn kugbe, u vbe gbe ya ro. Wa wẹ ya evba khuẹ ya khuẹ nẹ, u ye ya wo, u gbe epa da, ne u gha lele ọ khian zẹ do na rẹ. Wẹ sẹ o. Ọkpa yọ ne ọ lele ẹkhẹn mwẹ. Emwi ne I viọ nuẹn na, ọmwa ọkpa gu ẹre lu ẹre hiehie, ọkpa ọ khian wa lu ẹre. Ọnii na wẹ te a wa kin egbe vbọ. A kin egbe vbọ. Ma o. De mu ilẹ etẹn mwẹ ke kpa. Ẹhẹn. Iran do ya mu mwẹ rria, wọn wa gbọn na tẹn mwẹ. Ẹhẹn. Wẹ sẹ o. Ma wa khu akpa. A khu ma rre fo. Wa fo egbe. Ala o. Yẹ wẹ o. A le ru mẹ. Kabọ, kabọ. Wẹ, u ya ye mwẹ rre o. Kabọ, a kọle wẹ ni, wẹ ni wa. Wa fo wẹ. Baba, wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ o. Iyare o. Baba. Wẹ wẹ. Ọ mesi na hin. Iyare wa yo. Iyare wa yo. Yẹn ni. Wa ghẹ ye rre o, ọ fu egbe, ẹni wẹ te ọ fu egbe o, ya ro a yo rre. Ọ fu egbe ọmọ ọmọ. Ọmọ. Iye, vbọzẹ ọ ma na rhie evbare na mu ye owa khẹ wẹ? Kene erha ya wu, mẹ i mu idobo ye uwa egbe dẹ. Ah, ẹ o ye, dọmọ ne I wu mu idobo ye irẹn egbe. Vbe a i na miẹn hẹ evbare ni ho ni re wa ma gu mwẹ rrie? Iye, ọnii wẹ mu ru ya, ọnii mẹ ka gu wẹ guan. Evbare ne ọ rhie akhin ye, ne u lẹ nẹ. Lahọ, emwi ne ọ khọn wẹ nian, gu ọvbokhan mwẹ guan, ne ọ lẹ nuẹn. Ẹ? Ẹ ọnii, vbe a na erhunmwu la owa nẹ na sẹ? Ọ na la owa ya tuẹ yẹn ne u ma rẹn. Uwẹ na i do mu idobo yọ mwẹ egbe. Iye, de ẹyẹn ne I ma rẹn ni tu? U ma rẹn? Ẹ o. U ho wẹ ihọn. Dẹdẹ egbe nọ. Wa vbe ẹdẹ ọkpa vbe winna Amadi. Ẹ asansan ya tuẹ yẹn ne u ma rẹn. Wa vbe gbẹdẹ yọ a? Wa gbẹdẹ yọ. Ii, wẹ vbiẹ khekherriọ, uwẹ i do a yọn ghi ima. Ii, ọnii, eba emwi ne I ye mwẹ guan kan, ọghe Osayi ne ọ rre station nọ. U ma te. Ọnii na la rre ne u gia kpa. Wa o do mu mwẹ a rrie owa. Do mu mwẹ a rrie owa. U ma na rrie evbare, u hẹ wẹ, ẹ wẹ ọ biẹ mwẹ. Ọ ma wa mu ikun mwẹ mu a rrie owa. Ọ rrie ẹvbo uku. Ẹ wẹ ọ bi mẹ. Ekene ọdafẹn mwẹ wẹ. Ẹ do mu mwẹ a rrie owa, wa miẹn ikun mwẹ mu a rrie. Ne u na mu idobo yọ vbe egbe. Iyọ ni sẹ. Ẹ ra wili ẹre nuẹn ne u do mu. Iye, dọghọ ni nọ, ma tota na na ta na guan yan. A ta ye, ọ ni sẹ. Ma guan yan. Ọnii. Ne a ya vbe te ne egbe imẹ na. Ne ọ vbe wẹ nene emwi imẹ. Emwa nọ. Eya wa ye, wa kpero owa na. Aro wa o. Avbe aro owa o. Ah, mama o. Sister Bafan. Muji. Mary! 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 Mary, wẹ rre ẹvbo na? Iye rọ agbọn ne mẹ kọ vbe dia. Ẹ ma ta. Ọsẹ mwẹ ni na khin ni tẹmwẹ ma wẹ ni Mary. Iye na khin na. I ma khama wẹ. Wẹ baba na rhunmwuda gbe. Wa ghi tie vbe do wu kun ẹre. Erriọ nọ, erriọ wa nọ. Baba. Ani. Epa dọmọ. Dọmọ sa. Dọmọ nọ wẹ. Wa bu nian. Ẹsẹ mi ni a ma wẹ ni. Ọmọ wa sẹre, Emuyi. Emuyi. Ogieva mwẹ o. Ogieva. Yẹn nọ. Ọbokhian. Wa ko yọ. Ọtẹn mwẹ kọ. Dọmọ. Dọmọ sa. Mary, a na khin? Ọdafẹn mwẹ na khin na ma rẹn ọnii. Awa. Ọdafẹn. Oha mwẹ nọ. Oyọ. Uva mwẹ wẹ mu mwẹ obọ na. O, wọ ni wo. Ọraka. Ọraka. To ni mu nia. Iran ha kpa nia, a ti do ghe mi. Ọ sẹ wẹ nọ. Ọ sẹ. Epa dọmọ. Emwi ọ mu ima sẹ dia. Epa, la ẹgui. Ma werriegbe do miẹn. Wa do gbede. Ọmọ emwi ne ima mianmian. Vbe ọ ghi yi? Vbe ọ sunu yi? Mary, wẹ na khin na. Mẹ na agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ kọ vbe dia. Agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ o. Larre agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ. Wẹ gha dee. Uyi. Do gu mwẹ rhie emwi na, emwi osiba. Ẹ fuẹgbe. Agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ o. I ma dọ rhiẹnrhiẹn uwa. Agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ o. Odo wọ ni u rhie kẹ ya. Odo bọ ni u ya sẹ owo mẹ ya rhie yan ne ọ rre ọban. Iyọn na mwẹ. Ọ fuẹgbe. Agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ o. I ma dọ rhiẹnrhiẹn ya. Ya! Vbe na rhie aro obọ khian. Ọkpẹ Mary, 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 Mary. I ma ghi rinmwian ya ru vbe eke ne I yo, gba mwẹ Mary, Mary. Ọ sẹ mwẹ ta, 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 vbene a si ẹwe rre isotọ. Emwi ọ mu mwẹ kpa vbe owa nian, I ma ghi wẹ. Ẹhẹn, Mary mẹ ghe ban. Ẹhẹn, yọ suẹn ra. Vbe ọ ya rẹn ọmọ obọ, yọ suẹn ra. Obọ rrie okhuo. Gu mwẹ gu ẹre guan. Wẹ na ka ọse imẹ na, u na ka rẹn ẹmwẹ ne u ta na, u tae. Ẹghẹ ne ima vbe ọre na gba khian. E Mary ye obọ sudu wẹ. Okpia mwẹ ghe, irẹn mwẹ emwi ne irẹn ya ru, irẹn rẹn mwẹ. Eo, obọ ya la. E Mary, okpia mwẹ igho, ẹmwẹ moto, e Mary mwẹ emwi ne ọ ya ru. Igho, 100,000, 200. Kevbe akpa rrie odukhunmwu nọ, vbe ọ ya ru? Akaterriẹ na la ẹvbo na vbe ẹre na, ẹdẹ te gbe Mary rẹn nẹ. E Mary ne imẹ ghe ban. Ọ ghi si enu wẹ na wa ta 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 ban. I, ẹ na wẹ wẹ rrọọ vbe itẹn do, wẹ rran ne ọ yan tọ vbe rẹn. Ọ bẹ avbe ikhuo na wa miẹn na, iran gha ghi rhie oke rhie iran mẹ nẹ, iran do gualọ ọkpa ne iran khua khuọnmwi yi. Iran ma ghi miẹn eke khua khuọnmwi yi, iran do gualọ ọkpa, iran i khua khuọnmwi yọ, eke ne iran khua khuọnmwi yi ni, wẹ emwi na tie ẹre. A ye miẹn, ẹ iran ghi khua khuọnmwi yi, ẹ ọ ye na. Kpọlọ bẹghe ban, vbe ọ yan ne wẹ vbe na fan vbe eghan. Ọ gu wan agbọn yẹn ye ni. Nene, u ye rre asọkpa I na khama wẹ, vbe I mu ọmọ vbe obọ. I na wẹ ọse mwẹ ọkpa ya gie mwẹ wẹ I ya biẹ ọnii mẹ dọbo. Iran ni khin ba? Iran na nian. Ah, ah, ya tama wẹ la ikpa o. Aguọnmwẹ egbe, ọna ma sẹ ne aguọnmwẹ egbe yi. Ẹdẹ ọ ya ẹkpitan, wẹ okaro gha gie, ọ ghi gie ne kherhe. Okiekie gha khian gie, ọ ghi gie nọkhua. Vbe ma miẹn eke ne ọ ya wa khuọnmwi yi ban, u ma miẹn. Imina ni imina miẹn Osa yi ghẹ ma. U ma khama. Ọghọ khọn ẹ. Wa ọre uwa gba wa. Mumẹ. Mumẹ. Ọma, wa jo. Make you. Iran ma gbuẹ. Iran gbuẹ. Ọba nọ. Osa. Ma. Ẹgbokhuo. Ovbi mwẹ, ọ rre, ọ khian do rhie wẹ ladian. Ẹmwata. Ọ do rhie wẹ ladian. Ọ rre odọ, ọ wẹ iran nọkhua vbe odọ. Ọ DPO. Ọ rre odọ ni, ma. Wẹ si. Ẹ kpokpo egbe ma. Ko. Ladian ni a rrie owa la. Owa ladian. La wẹ gbe o. Okpia na, ọ ma kherhe egbe ne uwẹ zẹ ọse. Iya. Ọvbokhan nọ. A khama ruẹ ọvbokhan nọ. Wa emwi ne ọ gha ru mẹ vbe ẹghẹ ne iran na do mu a die emwa na. Ikpia ne sẹtin wẹ. Ọ wẹ ọvbokhan nọ. Esagiẹn ọ ka khian ne ọ kherhe egbe nuẹn. Esagiẹn na ka. Gu nuẹn. Eyi ma la ẹgui, ẹghẹ wẹ gba nẹ. Ọma. Dukpa. Wẹ na sẹmẹ. Sẹmẹ. Abo ni ne yẹn gbọ fi ma. Jọ. La, ẹ lua ẹ, ẹ lua ẹ. Ẹ lua ẹ, ma ya ta owa. Sergeant, ya rrie ọghan nene. Yes, sir. Mẹ ọ gie na tie uwa. Ọ rre egbe uhi ọghe Nigeria wẹ, ma ne ọ la akpa ẹmwẹ ẹtin ke ẹtin ne ima ya mu ọmwa gberra ẹdẹ ọkpa. Bẹghe mwẹ. Kpẹdẹ ra? Levba sẹ evba, uhi ne a mu rẹn ba na, ẹ sẹtin do eghan yọ. Ghe mwẹ o. Rhunmwuda ọ ma ya fa ru iye uwa, ọse ẹ i iran zẹ egbe. Iyobọ gha ye ghe ovbi ẹre ni. Ekhue gele mu wẹ. Ẹ na wẹ ne I rinmwian. Ne u kue yọ ne te iran do mudia nẹ, ọ miẹn eke na rrie owa. Wẹ sẹ DPO. Eni hia. Iran ru. Dọmọ, dọmọ. Question. Yes, sir. Wẹ a khian. Zẹ vbene I ka dee DPO. I ghi te kue ne ọ ma do mudia nẹ, ọ i gbe ebe mu obọ yọ. Kha nian wẹ, vbe ẹdagbọn irẹn, irẹn wẹ egbe sikẹ ye mwẹ. Ẹmwata. Kevbe wẹ, I gha werriegbe miẹn emwi ye mwẹ, emwi ne ọ khọn mwẹ ni ru irẹn re. Ẹmwata. Iran wa sẹ. Epa, ya kojọ vberriọ, ya sign. Ye ya gbẹn la. U gbẹn bẹrẹ ọkpa. Awẹ sẹ ya sign. U sign. Ye ya sign. U sign. Iye, uwẹ na tọ nana. Ẹ nọ na gu lakpa ne ọ rre emwa na, ne ọ rre ẹdẹ emwa na. Ẹ wẹ na mwẹ ẹghẹ ne u ya bẹghe aro ne u ya guan na nian. De ne ọ ta ye na ke ima mu ẹkpa na mu uwẹ na mu arria Abuja Eko, wa sẹtin gbe ukpẹ lele. U mu arria Abuja Eko. Wa khian. Ẹghẹ ne u mu egbe emwi na khian. Ẹ do tota. Wa miẹn ọguan emwi re. Ọma, ọma, tota. Sẹmẹ. Tota. Sẹmẹ. Tota ne u gie ekhue a muẹn. Sẹmẹ. Gie ekhue a muẹn. Iye, de emwi ne uwẹ ma ka miẹn vbe egbe ọvbokhan ne u miẹn vbe egbe ọma na? A nọ mwẹ evba ni. Honey. Hello, honey. Honey. Wẹ ye ke do a dee? Mẹ nọ ke do a dee. Honey, gi ma rrie owa. Honey. Honey. Larre wẹ lẹrriẹ. Honey. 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 Okpia rre ọkpa rre agbọn na, sugbo du market. Honey, honey mwẹ nọ. Ẹ, honey wẹ. Yeah. Ọna. Tie mẹ. Ẹ ma wa o. Wa mudia kẹlẹ. Honey, wa mudia kẹlẹ. Isa gha kpọlọ kpe, nọnọ ẹre ghi do gha fian, ọmọ gha zuọ, ẹmwẹ vbe ibiẹ ọre, ezuọ ẹmwẹ ọkhun, wa zẹ ra ye nọ ye. Ọzuọ, ọzuọ, ẹmwẹ emwi na mu yọ, esu ẹmwẹ ọkhun, wa zẹ ra ye nọ ye. Ọzuọ, ọzuọ, ẹmwẹ emwi na mu yọ, esu ẹmwẹ ọkhun, wa zẹ ra ye nọ ye.